Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum, jigitler. Qalaysızlar? Amansızlar ma? Tak, bári zor ǵoy. Men ID, mende ózimde lobby, блядь, lobbim tawsılıp qalıptı ǵoy. Kim lobby ashıp beredi, jigitler? Kimde lobby bar? ID, gaz taslanadı, jigitler. Qalaysızlar? Islam Tursınbaev, birinshi layk, молодец, raxmet. Bahadır Jumabaev, men bir. Qayda men, qaysıńız bir eken, men bilmeymen. Birinshi layk men bastım deydi. Boldı, boldı, jigitler. Молодец. Qollawlar ushın raxmet. Lobby go, lobby gaz ashıladı, jigitler. Как ózim, biziń balalar bar, ashıp berip ketedi. Tak. Brat, moder day, Jasik. Aktiv bolasıń. Odan keyin berem. Segizge alayın ba, 11ge alayın ba? Aktiv bolǵanlar bar, házir men ózimshe eń aktiv degen úsh adamǵa berip qoyıppan. Segiz deymiz. Jigitler. Jigitler, qalaysızlar? Glostı qossa, strimniń звуgi óshedi. Da, sonday, Jasik, молодец. Bári zor. Давай, уже ashılıp atır, jigitler. Bári zor. Tak. Házir. ID parol taslanadı, jigitler, молодец. Давай, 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 давай. Layklardı gúmbirletip taslayıq, jigitler. Mine, ID. И потом men buyaqqa ótemen. Mennen basqasın bárin blok, как, наблюдениeniń bárin bloklap taslasań jaqsı bolar edi. Shuhrat. Tak, enkes Jasik. Tak, Jasik degen taza da endi jaqında qosılǵan strimer bolaman deydi. Kóremiz. Háreketiń bolsa, Jasik, qollayman. Tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Mına qanday? Tak. ID, как, jigitler, ID keledi házir. PUBG lichkama keldi me eken? Chek, shaqırıp jiberse, bratan. Tak, Qudıyar, men ashıp atqan joqpan. Mine, 336, 33 04. Tak, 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 tak. Jigitler, hesh qanday sharshaǵan joqpan. Jumıslarım, как, basqa da jumıslarım bar, sodan bosay almay qaldım. Tak, Prag degendi men de jaqsı kóremen, jigitler. Bilmeymen, sizlerdiń oylarıńızdı qarap otırsam. Так. Sonday hám 21:30-ǵa ketip qaldıq, ya? Ketti keshikkenniń ózinde. Nege? Ananı shıǵarıń, mınanı shıǵarıń, jigitler, bunday bolmaydı. Tak. Bizlerdiń aqsham qayda ketip qaldı? Tak. Как, Ritba, telefonıń qanday seniń? Safar. Telefonım qádimgi Redmi ǵo. Просто так. Striming kompyuterden alıp baradı. Alıp barıladı, jigitler. Nege usı strim baslaǵan gezde taqap otırasızlar, jańa neni, reklamalarıńızdı? Прям banǵa, kick qılıp jiberemen gruppadan, jigitler. Pragka, pragıńızdı oynań. И kúndizleri taslań reklamalarıńızdı. Men как taslamań dep qoyǵan joqpan ǵoy. Da, Redmiǵa uqsap tur da. Da, Redmi. Keshte tómen emes pe? Normalniy shıǵar bári. Tak. Tekserip kóremiz qáne. Duk, duk. Da, bári zor ǵoy. Tuk, tuk, tuk. 45. 45 FPS eken, ya. 45. Negizi 45, biraq mınansha mınday programmalar bar ǵoy, solar menen kúsheytip qoyıppan grafikanı, jigitler. Óziń как taza ustap, bılayınsha óziń paydalanıp bilseń, hámme zattan paydalanıwǵa boladı, Safar. Oy, даже, oy, 90 FPS penen нормально isley almaytuǵınlar bar, jigitler, óytip. Qolıńızda bar zat penen paydalansańızlar hám boladı. Bul ózlerińizge baylanıslı, jigitler. Qaytıp uslawıńız, qaytıp tazalawıńız, qaytıp onı bılayınsha kúsheytetin sposoblar hám bar. Давay, prak qaytqan gezde qollap taslayıq, jigitler, ya. Eń házir Qaraqalpaqstanda stream, как stream bolıp atqan waqıtta, как данный момент stream bolıp atsa házir Qaraqalpaqstanda eń aktivi usı kanal dep oylayman, jigitler. Bári sizlerdiń arqańızda. Oyın trubadan. Как, Safar, sen qansha zat qos, GFX Tool qos, ne zat qos, paydası joq. Sen óziń anday ish betinen óziń дохуя programmalardı neǵa bermeseń. Sen mınanday qılıwıń kerekseń, tez-tez ashıw ushın, kadr tez-tez ashıw ushın mınanday ózińde приложение bar, настройка jaqta. Транслировка системы, bılay ne deydi? Отправка отчёт, как onda óziń kompaniyalar menen отчёт, xabar almasıp turatın bar, данный момент. Sol zatlardıń bárin óshirip shıǵıwıń kerekseń, erinbey. Sonday zatlar kóp. Kesh, umuman, sen programmalarda kesh saqlap qalma. Kesh degen мусор degeni. Hámme programma, telefondaǵı ne programma bolsa, bárin мусорın óshirip tasla. Даже programma paydalanbaysań ba, óshirip tasla, onı kerek emes. И solay jaqsı zalyut shıǵarsań boladı. Sen, máselen, bılay otırıp turıp atasıń ǵoy oyında. И sol gezde qaraysań, zalyutıńa óziń kózińmen kórinip turadı ǵoy, avtomat atqan gezde. И jan-jaqqa shashırap ketedi da, значит, seniń FPSiń вообще túsip atırıptı, otın bolıp atır. Menikinde olay emes. Men taza uslayman. Как только PUBG ma, PUBG-ge qoyaman. Basqa paydalanatın zat joq ǵoy. TikTok bar, Instagram bar, PUBG bar. Bir YouTube bar, YouTube óziniń programması. Boldı, odan artıq programma kerek joq telefon ushın. Men qalǵan zatlardıń bárin kompyuterden isleymen. Так, Team of Hunters. Mına jaqta Wakas, Ins, Zero. Так, mına jaqta Ave, Rich. Так, VIP, VIP full, молодец, jigitler. Да, XS full. Menimshe. Так, 12-shi komanda. Чуть-чуть jáne bir-eki adam bolǵanda qaslarıńızǵa, ya. Sizler hám júzdi как NKS házirde formaǵa kirip kiyatırıptı. Да, NKS komandovıy jaqsı. Oyını dım kúshli bolmasa hám. Kitte ele opıt kerek, biraq komandovıy jaqsı. Usı awızbirshiligin buzbay, Nukus Kibersport ma, NKS. Так, дальше bassa. Opıtın ósirse, basqa jaqta turnirlerge ásten kete berse boladı. Turnirlerge qatnasıń, basqa jaqta turnirlerge hám. Men ózim bilemen. Так, ózimizde oynap atırǵan komandalardıń ishinde Excel, XS, Ena bar, KP bar, jańa Vintage, VIP, TM Qarekeń bar. Так, solardıń bári, jigitler, turnirlerge qatnasıp, rezultatların, ózine tán rezultatlar bar, jigitler. Tık, tık, tık. 59 игрок. Oyın baslanıwına mına jaqtan dey jiberseń, ya. Qáte. Jigitler, strimniń waqıt qoyıwdı umıtıp kettim. Так. Так, aqırǵı minutlardı qoyamız, qara. Intriga. Mine. Давай, kettik, jigitler, layk. Да, Uzmir Channel, Umiko, 1 minut. Да, 1 minut. Úlgerseńiz, úlgergen, jigitler. Уже men hesh kimge qaramay baslap jiber dep qoyıppan. Áne, baslap ta jiberdi. Tak. Maǵan da sol kerek. Úlgerdi, jigitler. Top 1 MVP 68. Tak. Tak, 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 tak. Onda seniń maqsetiń qaraqalpaq futbolshıların kúsheytip, turnirlarǵa tayarlaw ma? Da, Safar. Molodec. Tuwrı túsindiń ǵoy. Birinshi ózlerimizdi kóterip almasaq, ózlerimizdegiler ózlerin bilmese, ne keregi bar? Jan-jaqta oynap, basqa jaqtalar kótermeydi hesh qashan. Ózimizdi ózlerimiz kótermesek, jigitler. Sonsha jaqtan beri qatnasıp kiyatırǵan komandalarımız bar, jigitler. Ena, Ken, Temo Panthers, sonday komandalarımızdan bar, jigitler. Qansha waqıttan beri qatnasıp kiyatır, hesh kim talmaydı. 13 bar. Ne keregi bar hesh kim talmasa? Da? Óytip talmasa ne keregi bar? Как, maǵan da xobbi. Eger как sizler aktiv mınanday, mınanday. Men de xobbi dep basladım, jigitler. Qáydem, sizler aktivligińizge qarap, davay dedim. Toqtatpaw degen maqsetim bar. Sizler de qollap tursańlar, men toqtatpayman вообще, jigitler. Tak, tak, tak. Ózińizdiń oyınıńızdı kórsetiń, jigitler. Bul kanal, и men hámme zattı hesh kim, как, jigitler, mınanday da. И конкретный talap etip, конкретный háreketi bar balalardı men qollayman ózim. Mına jaqta reklama qılıp бесплатный, mına jaqtan onday bir bala strim qılıp otırıptı dep júr. Nege baslanıp ketti degenler, jigitler. Ózlerińizden dep oylayman. Sebebi erterek kirip otırıw kerek. Hesh kimge wáde bergenim joq. Именно usı waqtında, как usı waqıtta данный момент baslanadı dep wáde bere almaymız. Hár túrli situaciyalar boladı. Balalar, taǵı bola ma? Múbárek Qarajanov. Tak, da, boladı. Minimum bes oyın qılıp júripsiz ǵoy. KM Qarekeń, Brian. Как? PUBG Escape. Sen kelgen oqıwdan umıtıp ketipsiz. Áwmet, brat, atıń kim ózi? Atım. Tak. Meniń atım Ridba, jigitler. PUBG Escape, meniń atım Ridba. Tak, tak, tak. Preview ózgertiwge waqıt bolmadı, jigitler. И erteń полный уже men waqtım bolsa da, preview ne qılıp, sizlerdi 1 saat kúttirip otqanımsha. Házir bir oynaytuǵın jaqsı ǵoy sizler. Da? Onı ne istep júrdim? Miyawlam kóp, basqanı kórseteyin. Qaraqalpaǵım deydi ma? Молодец. Qaysı kartada? Erangel taza kartada ma? Taza, gónesin bilmeymen. Stabilniy usınday turnirlerde qanday karta bolsa, usınday karta boladı. Biraq TM1 degenlerdi ele qospadım. Tak, Nukus Kibersportta fight. Qayda? Nukus Kibersport. И qarapayım Qarekeń. Da. Bile qayda bular? Tak. Saǵan Seriko. Brat, assalawma aleykum, stop PUBG. Wa aleykum assalam. FPS qatıp atır. FPS qatıp atqan joq. Grafikanı kúsheytip qoyıppan. Jigitler, чуть-чуть ne qılsańlar, вообще tap-tınıq boladı, sóytip kayf etip kóresizler. Tek чуть-чуть grafika ashıw kútemiz. Bılay adamnan adam ózgertken waqıtta. Sebebi grafikanı tınıqlastırǵanım sebepli чуть-чуть qıynalıp atırıptı. Taza RP boladı eken, ey. ketti. Erteń azanda ashıladı. Basa beriń. Raxmet, Múbárek Qırjan. Qollawıń ushın raxmet. Brat, assalawma aleykum, wa aleykum assalam. Так. Чё за? Joǵalıp kettim be ne? Qarapayım bar eken. NKS. Mınaw basqa NKS, jáne bir NKS ta bar. Búgin kirdi, kirmedi. Basqa shıǵamız. Да, jigitler, basa beriń. Múbárek Qarajanov, Qaraqalpaq sıyla deń deydi. Да, biraz, jigitler, Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Bári sizlerdiń arqańızda. Так, bári qaraqalpaq kiberigurklar bar sol jerde. Так. Stream baslandı. Pragqa qayttıq. Давай, сразу ózlerimizge kelip alamız, jigitler. Сразу layklardı kómsek. Bir márte emes, mıń márte aytaman, Qaraqalpaq sıyla, Múbárek. Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Так. Так, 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 так. Mıyaqta Team of Hunters, молодец. Team of Hunters dım aktiv. Content Maker Ceza da bar. TikTokta hám óz nesine iye, abırayına. Brat, model bere alasıń ba? Star PUBG. Aktiv bol. Ózi как búgin ayt. Strimniń paroli menen IDin, strimniń emes, oyınnıń paroli menen IDin aytayın, Múbárek Qarajanov. Házir oyın bolıp atırıptı, данный момент. Данный момент oyın bolıp atırıptı. Prag degen praktika, opıt alasızlar turnir ushın. Turnirlerge tayarlaw ushın. Так, mına jerde opıt bolǵanda, jigitler, endi oynap atqan balalar joq mına jerde. Alay, как, endi opıt alıp atqanlar bar, biraq mınanday da. Basqa jaqtıń turnirlerine qaraǵanda, jigitler, как kúshli qaraqalpaqtıń igrokları. Solardı kórsetip beriw meniń maqsetim. Kirip kórińler, ózińiz hám bilesizler, jigitler. Endigi oyınnıń paroli IDi, usı oyın tawsılǵannan keyin, Múbárek Qarajanov. Aktiv bolam. Star PUBG. Birinshi aktiv bol, odan keyin sora. Men saǵan по-любому beremen. Biraq aktivpen ǵoy, mınanday waqıttan beri aktivpen. Nege model bermey atsań da, men сразу berip jiberemen. Endi bir sawalım bar edi. Saǵan prostoy RPnı 50 qılıp bolıp, elite alıwǵa bola ma? Как, mınanday. Yaq, menimshe ala almaysań elite. Elite ne keregi bar? Bir emociya ushın alıp atsań ǵoy. Basqa paydası hám joq. Tek sonda 12 RP, 12 RP deydi. Asıqıp ne isteyseń, báribir prostoy RP men júre berińler. Qurı aqshanı dalaǵa salıp, jigitler. Endi layk basıp abuna bolamız. Qaraqalpaqsha ayt, meniń bári qaraqalpaq ǵoy, Star PUBG. Keyingi strimniń, keyingi Pragtıń de, keyingi oyınıń de, Múbárek. Keyingi strim emes. Keyingi strim erteń bar. Так, mıyaqta jáne kimler bar? Fight. Ya? Seniń komandań ba, PUBG? Mına jerde ma? Уже bir kún ótip ketse, уже mınanday jigitler. Именно házirgi matchtıń dep ayta alıwım múmkin. Házir endi oyın kórmedim. Eń jaqsı oyın dep usı matchtı tawısqannan ayta alaman. Уже сразу ózgerip kete beredi bizlerde. Eń kúshli igrok. Bir, hesh kim hám stabilnıy oynay almaydı. Bir Pragta. Oy, mına jaqta birew kirip ketken. Denov. Zeov pa, qanday mınaw? Denov pa? Ólshewmen jazıldı mine. Mine. Sóytip men de mına jerdegi mına jerge jazdı deydi, mına jerdegi ólshem deydi ma? Awa. Sonı túsinbey atırman. Mına ne zat? Bes pe? Ya? Mına bes pe? Awa, bes. Mına bir bardı ǵoy, mına. Awa. Mına bir bardı ma? Awa. Mına 60 pe? Bir bardı ma? Al, 60. Bul ǵoy. Qayerge 60, qayerge bes deydi? Mınaw, mine. Mınaw mınanday ma? Mınaw nege bardı? Usı. Mınaw ne? Ne zat? Radius. Ya, usı ǵoy, mınaw. Oǵan? Mınaw 40 pa? 40. Mınaw 60 pa? 60. Mına bes, mına bir bardı ma? Bes. Qaytıp jazayın? Mine, usı jerde qaytıp turǵan bolsa, jaz. Sonda mına jerge bes dep pe? Awa, mınanday qılıp jaz. E, mınanday strelkalardı qoyıp pa? Awa, awa. Boldı. Baza ber, sóytip, átteń kórsetip beremiz. Лайк, подписка, samstaya. Давай, túsinikli. Давай, 20 layk. 20 layk emes. Как стабильный, 100-den túsirmey kiyatır edik, jigitler. Сразу bomba qılıp jiberer edik. Как? Házir kóp adam hayran. Strim baslandı ma, baslanbadı ma, ele xabar joq. Bársheńiz, как, jigitler. Strimdi, как, strim qılıwdan nesi basqa zattan men sharshamayman, jigitler. Просто так, basqa jumıslarım bar. Solar menen qosılıp ketip, sodan keyin sharshawım múmkin. Sizlerdiń oyınıńızdı kórip sharshamayman. Mine, eń kúshli igroklarımızdıń biri. Biraq minus. Молодец, Seza. Jeti kill komanda esabında. Bir nogı bar komandasında. Да, Sezada eki kill. Tima, Alliance úsh kill. K, Kiber Army igrok bar eken, K Ali. Да, Levin ǵoy, sen ǵoy mınaw, ya? Tamam, qoydı. Biziń moder, moderimizdiń biri. Nurxat, mına jaqta VIP. Jáne kim bar? PZ, Polat, PZ. Молодец. Так. Да, moder aktiv bolsańlar beremen, jigitler. Jáne kim bar? Ravshan, bul jaqta Nurxat, VIP. VIP rotaciya qılıwda, komandası full. Top 1 alıwǵa jaqın. Да, top 1 MVP, 60 yos, jigitler. Fragımız hám qayttı. Так, VIP Qudayar. Так, VIP komandası. IDR degen komandamız hám bar edi. Tazadan qosılǵan komandalarımızdıń biri. IDR qanday edi, á? Avatarkalarıńızdan berińizshi, jigitler. Да, hesh zat qoya almadım. Erteń чёткий qalamız. Erteń bomba qılıp jiberemiz. Так, sonıń ushın búginge motivaciya qılayıq, jigitler. Erteńge ideyalar kelsin. Море ideyalar kelsin, jigitler. Preview, как strimniń jónelisin sál ózgertip, zor qılamız. Так, Ravshan. Да, fight, jigitler. LC Jaypuddin. Так, házir basladı. Qaysı komanda? Úshinshi komanda menen. Zenov, mıyaqta NKS kiyatır. VIP, mıyaqta Nurbulattıń komandası, mıyaqta K, Raid, Tema Hunters, KK. Да, bul jerde fight boladı házir. Idar bir ózi qashıp kiyatırıptı babaylardan. Qash, artıńa qarama, samuray. Bir óziń full squad qılıp kiyatır, kartaǵa qarasańlar boladı. Ебана. Óldiń be, ólmediń be? Shıǵıp taslaysań ba, samuray? Házir zvezda bolıwıń, kóteriliwiń, túsiwiń, jerdiń astına kirip ketiwiń hám óziń qolıńda, samuray. Давай, seni qollaymız. Так, Uluǵbek, Idir samuray, Rich, wow, Rich, keshe. Так, bir óziń qıyın. Так, mártlershe óldiń, samuray. Так, Rich, Nizuka, Leuf pa? Zorǵa oqıdım ǵoy seniń familiyańdı, kúnime. Uluǵbek, Rich. Да, keshe report qılǵan. Как, jigitler, eki kún ne qılǵan bolsaq, máselen, eki kún frag qıldıq, mınanday. Keshe aqırǵı eki kúnimizde stili basqasha boldı. Poymandı men qızıq ótkizgim ushın strim joq edi. Meni qulaq qılıw kerek boldı. Hár bir matchta, hár bir match ushın RP qoyıldı, meni qulaq qıla alǵanǵa. И meni qulaq penen óltiriw kerek edi. И tek Rich degen igrokımızdıń qolınan keldi, jigitler. Молодец. Qolın suwıtpay ırıp taslap berdik. Mına jerde fight bir ózi ma, ekewi me? Так, LCJ pútin MC igrokları. Так, YouTube Ceza. Alsa, Jay Putin, Time of Hunters, Tima, как. Bir óziń. Ne istep atsań, ne istep atsań? Давай, Tima. Ya, reakciyası bar eken Timanıń. Kim degen adam qulaq qıldı? Kim degen bolǵanda mınaday. UR Rich degen. UR Rich. Sol bala qulaq qıla aldı. RPsın aldı. RPsın сразу uslap berdim. Eki kúnniń ishinde. Neshe match boldı? Segiz match или toǵız match? Или 10 edi? Toǵız matchtıń shaması boldı, tek bir игрок ǵana qulaq qıla aldı. Meniń komandam hám так kúshli emes edi oǵan onshelli. FTX degen komanda da bar eken, a? Semsek. Молодец. У нас и Semsek. Oo, Ramzes, ne istep qoydıń? Komandańa bir minus ákeldiń ǵoy. Давай, layk, jigitler. Go, jigitler, подписаться. Layk. Komment jazıp alǵan. Komment. Давай, qollap otıramız, игрокlarımız ushın ǵoy bári. Da, taǵı boladı. Так, Semsek minus. Так. Semsek, Artifex, Artifex ta júdá opıtqa tolıp atırǵan igroklarımızdıń biri. Bul jaqta jáne bir igrok kelip atırıptı járdemge. Fix. Bir óziń aldıń ba ne? Ya, bir ózi oyınnıń táǵdirin sheship taslaytın dárejege iye Artifex. Давай. Давай, Semsek. FTX. Да, barlıq komanda, как прогнозda barlıq igroklar menen общением нормальный. Даже xeyterim hám joq, bir xeyterim bar. Да. Давай ещё. Saǵan isenemiz, Artifex. О, minus. Да, kórdińler me, jigitler? Jáne Nurxat Pro. Чё за, meniń komandamdı óltiretin sen ba, dedi. Так. Minus. Awa, men dedi. Artifex. Давай дальше endi. Rashqa ótiw kerekseń. Ózbek Sela. Asrarbek Abdullaev. Da, Ózbek Sela shıǵar. Biraq Qaraqalpaq Seladan keyin. Óshtiń be? Давай, Artifex, endi boldı. Toqta. Da. Da, endi ót. Давай, qulaq qılsay. Oyın, jigit. Oynamaytın edim ǵoy. Da, okey, seplediń. Tek ana angliyskiydegi and degen sózdi bilseń bolǵanı ma? Jigitler, давай, ответ Asrarbekke. Да, sol kúni óytiń-búytiń, как me esitip óshirmeymen, jigitler. Biziń iti kanaldı rek qılıń. PUBG Escape. YouTube kanal ma? Iti degen. Так. Как, jigitler, PUBG Escape. Sen aktiv bolasań. Sen prakalarımızdan oynaysań, потом ne Qalbaq ma? Jigitler. Qalay men shetten kelip tur. Болды, búgin kelip aldı. Да, Time of Hunters jaqsı oynadı. Ё-моё, 17 kill. Чё за Time of Hunters qutırıp atpa ne? Úsh kill, tórt kill, neshe? 14, как, 11. Mıyaqta altı kill ólip ketti da, igrok. Молодец. Yalan, Tiyamov Thunder jaqsı oynadı. Так, Kolpak, sen qáte jazıp qoydıń-aw deymen, Joldas Bek, aman keldi. Assalawma áleykum, brat. Streamimizde kóp atırman, zor. Да, Maqset Eshanov. Да, raxmet. Qollawıń ushın. Solay endi háreket etemen. Да, подписка basam, Star PUBG. Молодец. Без задача, ózbek сила, ózbek сила, ózbek сила. Hesh joq pa shınaqqa? Bas tawıp qoyshı. Чё за? Sezar, sen kirip kettiń ǵoy. Ya, atım kelip sóytip shoshalap edi. Kóp maqtap jiberdim ba deymen. Yapay. Молодец, reakciyasın qarań. Basqa adamlar bar. Ya, kommentariya jazıp qoyıńlar, házir oqıyman, úlgere almay atırman, fight tolı. Insalı. Так, Raid Pantera. Elsa, Elsa bilmeymen, jigitler qanday klan. AV. AE ma, AV ma? Onday da xabarım joq. Так. Insalım turǵızıw kerek. Pantera turǵızıwda. Qaraqalpaq. Qaydasıń sen, diywal jabısa alasıń ǵoy. Rich. Давай seni oyın kóremiz. Да, káskim zor. Model beriń, brat, model beriń, ber. Beriń, ber. Qıyamet jazadı ekensiz sen. Aktiv bolsań beremen. Ey, Asrarbek. Да. Sen kótiń ashıp atqanıń men kayf etip atırman, sen kótiń ashıp atqanıń. Так. Qaraqalpaqlardıń как. Awız berseń kóre almaydı ba? Да. Tórt kill meniń, qaraqalpaǵım degen igrok bir ózi. Tiri. Mına jaqta ar jaqtan jıynalǵan igroklar. Zuko, Deo, Rich, AV, Uzbek, qaraqalpaq. Tórtke bir. Ózi qaraqalpaǵım degen igrok bile me eken bir ózi qalǵanın? Ya, jigitler, ne deysizler? Bir ózi sheship kete ala ma eken oyın táǵdirin? Ózbek sıyla, ózbek sıyla. Asrarbek, basımdı awırtpa deymen saǵan. Top birdi bergenge 65 beremen. Bahadır. Jaqsı jolda bolǵan ekenseń sen. Mına nemes pe, Bahadır, jańaǵı qaraqalpaǵım degen igrok sen emes pe, чё-то? Joldas, sen asıǵıp emes, á? Так, bizlerde YouTube kanal. Ya, YouTube emes. Mına Telegram kanal, Telegram gruppa есть. Ой, подписываем dey ma? Qanday? AV Uluǵbek. Ne istep júrsiń sen, e? Stream sniper. Точно tawıp berdiń ǵoy. Ózimnen birew. Mına jerde úshew kútip alıwda. Да. Tan, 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 ketip baratır ortasına. Давай. Qaytıp kóremiz. Так, soń bul jerge deyin jetip keliw maqset emes, Levinxo. Hám áwmet, hám háreket, hám bereket. Давай, qaraqalpaǵım. Seni qollaymız, bir óziń bolsań hám. Qoyayman, házir seni qollaymız, sen bir ózińseń. Брат, not noobs taǵı. Молодец. Ya. Sen qattıń ba, men qattım ba? Túsinbey qaldım házir. Да, meniki. Meniki oynap ketipti. Как úyde emes, segizinshi kúni bir jigitler basqa jaqqa ketiwim jumıslarım. Bilmeymen, как. Ya, meniń pingim kóterilip atır. Bilmeymen. Nege? Komandasın jawatın edim de, semsek jawatın ediń. AV Uluǵbek. Да, молодец. Men semsek penen layk baspay kirip edim, telim quwıp shıǵarıp jiberdi. Jigitler ayttı, как, sonday bir ádetimiz bar edi, jigitler. Layk, bolmasa bir janday. И layk basıw yamasa komment jazıw yamasa podpisatsiya basıwdı bir umıtıp ketseńler, jigitler, bárin tekserip alıńlar. и umıtıp ketseńler, máselen, чуть-чуть áwmet jetispey qaldı ma, значит, ol mına jerde baspaǵansızlar, ya komment jazbay kirip ketkensizlerden, jigitler. Давай, jigitler, áwmet basıńlar dep ketiń, хотя бы. Sóytip jazbay ketseńler, bolmasa, как, хотя бы ózińizdiń qálegen qollawıńızdı jazıp ketiń. Layk baspasańız, komment jazbasańız, bir áwmetlik bitta bir zat jetispey qalsa, ol usı jerge qollamawıńız dep oylayman. Da, sóytip. Sóytip men как adam jamanlaw ádetim bar, jigitler. Sonday qollamaǵanlardı. Biraq basqalarda, ya, komment jazıp, подписаться basıp, layk basıp, как kelesele basıp, qollap, jigitler, sóytip otırsańızlar, men solardı qollayman. Da, maǵan kórinip turadı bári, jigitler. Kim bastı, kim baspadı. Ma, Uzmer, Chanel, Umiko. Man, Aya, Uluǵbek, 7 kill. Серьёзно, что ли? Серьёзно? Qayaqtan keldiń, á? Qayaqtansań? Sen ózbek bol, basqa jaqtan kel. Maǵan qızıq emes, seniń nesiybeń, seniń nesiybeń kelip alıp ket maǵan, mennen. Maǵan qızıq emes, qayaqtan keldiń? Ózbekseń dep bermey qalmayman. Nesiybeń seniń. Sen aldıń mına jerde, kelip oynadıń. Eger sen Uluǵbek bolsań. Именно sol Ave ma, Aye Uluǵbek pa, soǵan kelip, soǵan IDin taslasın. Maǵan Telegramnan. Ritva degen Telegramda men, jigitler. И soǵan kelip, men mınanday, и nikińdi точно jazsańızlar. Basqa nikke никогда sap bermeymen, jigitler. Sol igroktıń ózi keliw kerek. Bolmasa salıp berilmeydi. Sebebi sol igroktıń nesiybesi 600 bolsa hám, как, búgin bes oyında alsın, 301 RP bolıp turıptı. Erteń jáne alsın, jáne eki RP boladı. Eger bárin alıp kete alsa. Sonshelli kúshli bolsańlar, sonıń ushın tayarlanıń. Именно yus ushın emes, ózińiz abıroyıńız ushın, ózińiz opıt alıw ushın oynań, jigitler. Именно bir-eki kún oynamay qalsańlar, уже qalıp kettińler. И jańa gáp. Layk baspasańızlar, komment jazbasańızlar, kette áwmet jetispey qalıwı múmkin. Yamasa mamań jumsap ketiwi múmkin, ya qızlarıńız taslap ketiwi múmkin, sonday, jigitler. Давай. Ave Uluǵbek eń kóp kill qılǵan igrok, jeti kill. Házirshe boladı. Sebebi prakımız qızbadı, endi baslanıp atırıptı. Лучший компаньон, eń jaqsı igrok Vokes. Последний кровь, Nizuko. Eń aqırı qan tógis iyesi. Молодец. Так, keyingi oyınımızdı сразу suwıtpay baslap jiberemiz, ya. Qalpaǵım biziń klannıń balası da, молодец. Baǵana birew komment jazıp, ulıwma túsinbedim. Sır PUBG. Brat, bir komment taslap kettim, túsinbedim da sebebi. Brat, Not Noobstaǵı Elitege qaraqalpaq sıyla dedirdim. Kim ol sol? Ulıwma xabarım joq, Star PUBG, onday adam tanıyman. Qolaysız oqıdım da, sol ushın taslap kettim. Так, давай. Jáne oqıymız. Qaraqalpaǵım biziń klannıń balası. Da, sonday ma? Молодец. Ma, Jasik. Tek jazıp qoysańızlar. Ey, mınanıń komandası eken ǵoy dep сразу aytatın em. Safar, ekinshi oyın bola ma? Ekinshi bola ma? Ekinshi oyın bola ma deydi. Da, boladı. Sebebi birinshi oyınnan keyin ekinshi oyın qalay bolmaydı? Ózi bir oyın bolsa. Brat, dedem oynaǵanıńız ushın raxmet. KR Rauk. Qashan oynadıń? Nikiń qanday? Как, ózim qolım bos waqıtta oynayman ózi. Kim onlayn bolsa. Ya, assalawma áleykum, Abde. Молодец. Layk mennen. От души ǵa. Insalım. Бля, seniń oyınıń kórdim. Молодец. Áleykum assalam. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Давай layk, podpiska gúmbirletip taslaymız. Давай, 30 bolsa сразу ashıp jiberemen ekinshi oyındı, jigitler. Давай, umıtqanlar bar ma? Layk umıtqanlar, jigitler. Давай, go. Akkaunt obzor qılsa, brat. Akkaunt obzor qılıp, men как onday emespen. Donator emespen. Ózimniń qolımnan kelgenshe grafik, как montaj qılıp, men, как, ózimniń qolımnan keletin zattı islep atırman dep oylayman. Oy, tur, qaraqalpaq eki qoldan qayerge deyin kótere alsam kóteremen, sol jerge shekem qolımnan kelgen bár zattı isleymen, jigitler. Áytewir, qaytıp sóylesiw kerek, kim menen sóylesiw kerek, bárin bilemen, qayerde qaytıp sóylew kerek. Hár qanday adam menen kelisip kete alaman, jigitler. Никогда, biraq ózbek igrokları menen birge turnir hesh qashan ótkizbeymen. Hesh qashan ózbeklerge bas iydirmeymen, jigitler. Sol sózińizdi este saqlań. Brat, либо ózińiz ashıqsa lobbiden, men shaqırıp qoyıp. Semsek. Mende lobbi joq. Sebebi tawsılıp qalǵan. Biraq aqırında boladı. Ekinshi frag aqırında boladı. Eki emes, úshinshi frag 91. Levinxo, sen adamlar adastırma. Qalay ekinshi frag aqırında, úshinshisin baslap jibereseń? Ey, ne zat jazıp atır ekenseń? Brat, topıraq áli, Ali Sani Yustı erteń salıp beresiz ba? Túsinbedim, Alisher. Ya, strim tawsılǵannan keyin salıp beriledi. Tawılmay qalıwı múmkin, sonıń ushın как jazıp qoysańızlar, anıq jazıp qoysańızlar, ID taslap qoysańızlar, beriledi, сразу salıp beremen. Strim tawsılǵannan keyin, biraq bárin kórip shıǵaman. Strimdi qaytadan kórip shıǵaman, jigitler. Tak, jigitler. Ne? Sizler layk basıp qoyadı, soǵan kúlip qalıp. Sóylemey atpan deyin ba? Yaǵo. Вообще ne qılıp atsam, jigitler? Dawısım barmay qaladı. Ё-моё, enshe. Ё-моё. Telefon. Júrdim ǵoy bir saǵan súwrette. Так, men de kireyin. Kútip turman sizlerdi, ya. Endi men kirmesem qalay? Так. Surat jaqsı boldı. Kayf ǵoy, так ma. Да, давай. Brat, saǵan mıń raxmet. Давай. Miramar deyik, Miramar. Да, Miramar, Miramar bolıw kerek. Esitsem men eger. Óte jaqsı bolar edi. Miramar, Miramar qal, Miramar shıǵadı. Так. 22:07, mıyaqqa waqıt neshe dedik? 15 pe, jetedik. Да, 15 bolsa, как mınday, mınday. Jigitler, waqıt degen zuwıldap ótip ketedi ózi. Давай, sonıń ushın jayǵasıp alamız, и odan keyin telefondı taslap kete beriń. Suwıńızdı iship alıń, janlanıp alıń, tamaq jep alıń. И hámme zatlarıńızdı jayǵastırıp bolıp alıń, jigitler. Mamańız bermesin, sol waqıtta qoyaman, 10 minut waqıt qoyaman. Sol ushın. Как, это, mınday, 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 mınday. Так. Bári zor, waqıt qoydım. Так, так, так. Mınanday qılamız da. Jáne bir zat qoyıp beremiz házir. Bomba qılamız házir. Media. Так, так, так. Tak, bári zor. Mine ǵoy, jigitler. Davay. Qoyayın, Qaraqalpaqstannıń flagı ushın, jigitler. Kórip tursızlar, bári qaraqalpaq ushın. Da, top 1 MVP 68, jigitler. Tak, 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 tak. Da, Miramar. Da, waqıtqa isenip qalmańlar, jigitler. Men waqıtqa garantiya bere almayman. Qanday waqıtta, 1 minut qalǵan gezde kiremen dep oylamańlar. Biz robot emespiz, adammız. Da. Mektep boldı, kiredi. Tak, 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 tak. MVP eki adam bolmaydı никогда. MVP eki adam bolsa beremen, durıs, MVP 68. Ya, layk baspaǵan qızıl zonada qaladı eken, jigitler. Ha, biziń robot qoy. Qalay jaǵday? Связь. Shúkir, boladı. Qalay, amansızlar ma? Bári zor ǵoy. Erangel, qulay berse, bitta pogoda ózgertpesek bolmaydı da, связь. Чёткий bolıp, basqa turnirler hám nede boladı ǵoy? Miramarda da. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Ещё degen menen bári jıltırap adam kórinedi ǵoy. Erangelge qaraǵanda. Uzaqtan kóriwge boladı. Ещё rotaciya qılıp úyrenesizler. Sen biletin shıǵarsań, basqalar как qıynaladı. Boladı, shúkir. Ayırıp atsań ǵoy, сразу formaǵa kirip alǵansań ǵoy. Связь. Чуть-чуть jetispedi, Áwmet, á? Jańa oyınıń kórdim. Так. Komandaǵa tórtten salıp beriń de, endigi praklarda admin deydi. Da, sizlerdi aktiv kórmey atpan, jigitler. Sizler aktiv bolsańlar, даже tórtewine hám RP salıp beremen, qáleseńler. Hár túrli shártlerdi, usınıslardı beremen sizlerge. Qáyteyin, mınanday qılayın ba, mınanday qılayın ba, jigitler dep. Sizlerde aktiv joq, aktiv kórmey atpan, jigitler. Aktiv qılsań, aktiv bolmay qalsańlar, joralarıńızdı shaqırıń. Bizler usı jerdemiz, mine, oqıtıp alıppız, mende tayarlap alıppız. И basqa jaqta turnirlerge qatnasıń, и men bizler de qılamız qaraqalpaqtı. Bomba qılıp bir qılayıq. Bir shıǵayıq bizler hám bir bomba qılıp. Jigitler. Boladı, parqı joq, Cezar. De, boldı, keyingi oyın Erangel boladı ǵoy. Oy, bo, sanıń joq pa? Krisalardıń quday berip qalǵan shıǵar, Cezar. Eń aqırında bootcamp qılayıq, по кайфу. Búgin до конца jiberemiz. Bootcamp, reakciya kóremiz. Turnirlerden alıp tasladı ǵoy, Cezar. Sanuk kartasın. Biraq onı da qosıp qoyıw kerek, sonday hám, ya. На всякий случай tayarlanıwǵa. Durıs aytasıń. Так, qaysı komandalar bar, jigitler? Kóremiz. Qarapayım Qarekeń, 7M, Luf degen komandanı tanımayman. Qayaqtan kelgen? De, Flint, Qarapayım Qarekeń taza igrok. KR, XR, Maji, так, bulardıń bári taza igrok. KR, Nurka, Nurxat Pro, Furqan, Vokes, birdey avatar qoysańızlar, молодец, jigitler. Просто так. Mınanday. De, awa, alıp tasladı ǵoy. Как ózim hám stabilnıy anday dizaynlardı, как ózim hám kem qılǵım kelmeydi. Sonıń ushın hár túrli zatlardı kórip shıǵaman. Sol, ekewimiz sóylestik ǵoy, kompyuter bir kúsheytip alsam. Kompyuterdi bir kúsheytip alsam. Бля, чё там? Mıyaqtan shıǵamız da mashina. Так, bári zor ma? Да, bári zor. Да, молодец. Как mınday qılıp. Ba? Брат, baslamay turıń. Iltimas et. Да, waqıt boldı ǵoy, nege baslamaymız? Sol ushın kirip otırıw kerek, jigitler. Брат, qanday telefon, как Redmi, degen menen men strim kompyuterde qılıp atırman, jigitler. Hár qanday telefon menen qılıwǵa boladı. Oynawǵa boladı. Просто так men strim kompyuterde alıp barıp atırman, jigitler. Как? Telefonımdı almay qaldım. Как, Ceza, esitip turǵan bolsań, aldınǵı ana turnirler bar ǵoy. Aldınǵı ret bolǵan. Keshe jaqında bolǵan turnirler. Titan alıp keldi ǵoy birinshi orın Qazaqstannıń komandası. Да, tap sol. Sonday ne zatlar, qarap baraman, turnerdi qaytıp ne qaytıp alıp baradı, и solarda, solardan kem bolǵım kelmeydi. Háreket bar, onday islew qoldan keledi. Bitta kompyuterden men hám qısılıp atırman. Sál kúshli kompyuter kerek ol ushın. Bitta kútiwim kerek edi. Balalar kiretin edi. Miramar ele ashılmaǵan edi. Jasik. Sol ushın háreket bolıw kerek. И qalǵanlar давай qollap otıramız. Da, óytip ne qılmayıq, kóre almawshılıq degen zatlar alıp taslaymız. Давай. Hámmemiz qaraqalpaqpız. Bir, báribir qayaqta oynasam bir qaraqalpaq atın kóteremiz. Qanday Redmidiń deydi? Redmi, qádimgi. Redmi Note 9 Pro, menimshe. Ol da eń arzan telefonlardıń biri. Hámme zattan óziniń ornı menen jaqsı paydalanıp bilse boladı, jigitler. Ken Maziko, как Puxa, da, Ktem Qarekeń, Vintage bar. Umrat Esport, XS. Kóreyik, давай, XS-tiń oyının. Aldınǵı oyında túse sala birinshi bolıp jawılıp ketken, biraq eń kúshli komandalarımızdıń biri. Вообще, jarıp taslaytın даже. Ayırıp taslaytın komandalarımızdıń biri. XS. Biraq degen menen stabilniy oynay almaysızlar, jigitler, oyınlarımızdı. Birinshi bolıp ketti aldınǵı oyınımızda. Так, bul jerde MVP Baxa. Qaraqalpaq. Да, solo igroklar bir jerge túsip qalǵan. Да, keyingisi Erangel bolsın. Давай, Erangel boladı. Mende de Note 10 Pro. Да, молодец. Oynay almaytın adam iPhone-da hám oynay almaydı. Oynay alatın adam eń prostoy telefonda hám oynaydı. Ózińizde háreket bolıw kerek, jigitler. Qalay? Al. Al, adasıp kettim ǵoy. Qanday nomerińiz? Oy, men 307 deyjaqpan ǵoy. Хорошо. Да, Uluǵbek. Aldınǵı oyında MVP alǵan igrok. Assalawma áleykum, men keldim. Men keldim. Muhammad Ali Beksoy, молодец. Muhammad Aziz degen balamız. Strim eń baslanǵan waqıtlardan, jigitler. Kútá úzilip qaldı, biraq eń baslanǵan waqıtlarda нормальный поддержка qılǵan balalarımızdıń biri. Давай, layk bas, anaw mınaw. Ózbek aǵayinimiz. Mine kelip tur jáne. Да. Tanıp turman ǵoy, Muhammad Aziz. Да, qollaǵan adamlardı никогда umıtpayman, jigitler, hesh qashan. Алло. Qalaysiz ba? Assalawma áleykum. Otırıń. Al, otırma. Так. Sol nede? Sol nede? Awa. Kelmey qoyıń degen ǵoy. Yaq, azanda baraman. Tań azannan. Oy, sharshap qaldım. Sóylesip turıppan ǵoy. Bári jaqsı. Так, Fox, problema eken. Так, kommentariya bárin házir oqıp shıǵaman, jigitler, bárin. Tez oqıp. Ё-моё, Vintage. Tem Qarkeń, так, buların kórdik, oyların. Bul jerde ortadan qoyǵan ǵoy bir igrokımız. Yaq, birew emes. Minus, чё за bomba qılǵan. Killerge toltırıp taslaǵan igroklarımızda da. Noklar bar házirde. Rage. Давай, 30-layk. Да, 30-layktı basqan igrokımız da. Erteń qızlar arqalı shıǵıp ketedi, jigitler. Давай. Jaǵıp túskenler, давай. Minus. Молодец, komandasın qutqara aldı. Aka, telefonım suvga tushib ketdi, hozircha uncha ishlamayapti. O'shanga поддержка qila olmayapman deydi. Давай. Qilolmayapman deydi. Да, Muhammad Aziz, raxmet. Amansıńlar deydi ba? Qalay jaǵdaylar? Shúkir boladı. Samuray, qarapayım qara eken. Da, zor. Ito degen, YouTube degeni ma, jigitler? 30-laykti men bastım. 30-layk bolǵan joq ele, 29. Ker Max. Play almaslar ma, jigitler? Endi kirip atqan bárshege assalawma áleykum. Давай. Igroklarımızdı qoldaymız. Da, bul komandada TMA LNC jaqsı igrok eken. Eki kill, Rage. Bir kill. Da. Putin bir kill. Tez adam killer kútip qalamız. 7M. Kwami. Da, Kwami Close. Bul jaqsı igrok boldı. Bir adam tawıp berse, ish pisip ketedi. Birge bir. Men qalay tawıp beremen saǵan, Samuray? Búytip tasla. Sen bir óziń oynaysań ba ne? Потом, strim aqırına qaray. Ay, tanıp turman ǵoy, sen birge biz degennen уже bilip qaldım. Ay, sol jerden. DZT. Sokiopat, Sigma. Qanday komanda bul? Давай xabar jetkizemiz maǵan. Gale, Vip Takon, Artifix. Da, biz sizlerdi tanıyman. Jaqsı igroklarsızlar. XS, Bego, Shuhrat, XL, Kaptain. Da, bular XS, Moynaq. XS klan igrokları, jigitler. Aka, házir layklarını kórip, bárin qaldıraman. Muhammad Aziz. Men hesh gáp, men úyrenisip kettim mazatqa. Sen balalar hayran qaladı házir. Clash of. Al, 30 deydi. Da, 32, 30 emes. Sen meni oynap kóriw kerek edi deydi. Ya, oynaysań ba? Saǵan jaqsı túsedi. Aytıp kóremiz. Da, olar, onıń hám kontentine jaqsı boladı. Menimshe, yaq demeydi. По-братски, biraq hesh qashan qırılıp qalmań, jigitler. Samuray, Device. Da, давай, ya. Das, oynap tur oǵan deyin. 46 igrok bar bul jerde. 16 komanda. 16, 46-nı 16-ǵa bólseń, neshe boladı? Почти úsh igroktan ba? Значит, bul komandalıq oyın bolıp atırıptı házirde. 15, 45, 15 kórine úsh pa? Boldı. Значит, házir komandalıq oyınlar ósip atırıptı, jigitler. Usı jerde esaplasańızlar boladı. Komandalıq oyın. Mine, hár jerde komanda, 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 komanda. Bir ózińiz eki de jigitler jaqsı oyın kórsete almaysızlar. Vintage. Чё за Ájel? Sen maǵan keshe bir wáde berip ediń, Ájel, ne istep qoydıń, e? Men tayın ǵoy, a так. Sen ne? Sen óziń xabarlaspasań, mende háreket bolmaydı, Ájel. Aytsań, keshegi zatlardı sóylesemiz. Как segiz kill, ё-моё, qashan qıldıń? Ya, jaqsı igroklardıń biri. Bul da kontent meyker. YouTube'da как endi usaydı, почти. И saǵan túsiniklerim bar, Ájel. Bitta info bereyin saǵan. Xabarlassań. ZGTS-ke kiriwim kerekseń. Neyron, Vintage, Kings Power degen komanda. Star, taza komandalar bular. Da. Sóytip aktiv bolsańlar, jigitler. Maǵan, jigitler, endi preview bar. Preview meniń komandamdı qosıp qoy demeńler. Eger prakta igroklarıńız bolmasa, хотя бы sol tek penen tórt igrogıńız sol jerde oynamasa, maǵan jazıp júrmeńler. Eger sóytip oynap atsańlar, даже men ózim kerek bolıp, даже men sizlerdi ózim izlep tawıp, ózim sorayman sizlerden. Qayaqta mına igroklardıń avatarkası qayda, mınaw kúnde oynap júripti ǵoy dep sorayman, jigitler, ózim sizlerden. Nege? Sóytip, как, oynap aktiv bolmasańlar, men sizlerdiń avatarkalarıńızdı alıp taslayman prevyulardan. Kerek emes onday igrok, jigitler. Birge oynaytın ek, biraq meni tanımaytın shıǵar. Так, meni tanımaytın shıǵar. Da, sóytip tanısasızlar. Biraq tanıyman ǵoy, Sezanı aldınan kóremen. Так, jigitler. Hár qanday kontent meyker hám. Jigitler, hár qanday kontent meyker hám mınday da, qısıp taslamań da. Давай, jora, qalay, aman ba? Давай, oynap kóreyik. Bılay, bılay. Jorańız benen sóytip sóylesińler. Так, сразу aktiv qaytarıp sizler menen jora bolıp sóytip общение qıladı. И сразу barıp turıp, adam, birge oynayıq, nege oynamaysań, nege ózińdi alıp kettiń, anaw, mınaw, sonday qıspań. Olay balalar, jigitler, onday bolmaydı. Ana, titan cement, qaraqalpaq cement, kafelniy kley, olardıń ne keregi bar? Men grupama házir blok tıǵıp jiberemen, jigitler. PUBG gruppa ǵoy mınaw. Akkauntıń reklama qıl, basqasın reklama qıl, oǵan ne qoyıp. Joq, joq. Как? Joq ta sol. Ózimiz, ózimiz eken ǵoy da, ózimizdiń bala ǵoy. Házir kiremen, Simsik ta, молодец. Так, Simsik. Ya, Simsik hám qarapayım qara eken ǵoy, menimshe. Keshe óte jaq edi ǵoy. Sen, ey, mınaw ne istep qaldıń, ne qalıp qoydıń, ey? Jáne kim bar mına jerde? Как KR. Bul da milliy komandalarımızdıń biri. Как KR, KR, как jigitler. Qaraqalpaqqa tán, máselen, mınaw, бля, mınaw Qaraqalpaqstannıń komandası dep tanıp alatınday jigitler. Atlarıńızdan, teklerińizden sonday qılıń, jigitler. Ilajı bolsa. Layk bastım, Muhammad Aziz. Da, молодец. Muhammad Aziz, raxmet. Давай, qollaǵanıń ushın. Raxmet saǵan. Azimxan Amangeldiev, keyin karta Erangel me? Da, Erangel. Layk bastım, Muhammad Aziz. Давай, молодец, Muhammad Aziz. Da. Bilmeymen, sol bizlerdiń qaraqalpaqlardıń qolınan kelmey me onday zat, qollaw degen zat, bilmeymen. Ya ishi tar ma? Hayranman, jigitler. Nege qollaw joq? Nege tómensizler? Давай bomba qılıp taslaymız. Так, mına jerde как Artifex, VIPtiń oyının kórsetim sizlerge. Так, kartada qay jerde jaylasqan? VIP. Da, kiripti. Olarǵa kiriw, rotaciya. Jaypuddin knock bul jerde. Da, Muhammad Aziz, sennen jaqsı joq, молодец. Давай, qırq qılamın. Jáne kim bar? Mına jaqta, oybo. Hámme bir oybo bar. G7 degen komanda, mına jaqta Stars, mına jaqta 7M menen toqtatıp keledi. Zexi. Ya, bul kompyuter. Emulyatordan da ayırmayman. Sebebi emulyatordan oynaǵan bunday ańsat emes, никогда. Oynap kórińler. 125, anaw FPS, onday kerek emes, jigitler. Onıń óziniń oynaw qıyınshılıqları bar. Jigitler, layk basıp qalıńlar, jigitler. Az etip qaytqan bizde. Az etip, lutlaysızlar, drop ashasızlar. Kayf etip oynap atırǵan waqıtta, mamalar. Kayf eteyin sol waqıtta, jigitler. Так, Star, ZXT, как mınalar 7M komandası. Oy, oy, dep aytpa, layk basıp otırmız ǵoy, просто bizler qılaǵan jaqsılıqtı. Oy! Ózińe ala bermese, qaraqalpaq PUBG M. Sonday ishtar birewler bar. Ózińe alatınlar bar. Зачем bir tochka ǵoy mınaw ZXT. E, balalar qıynay berme óytip. 7M. Давай, уже fight. Full rush qılıp tur. O, mına jaqta Vintage penen VIP. Так. Чё за, ne bolıp ketti, ey? Házir maǵan kerek jer bar edi. Artifex, как? Artifex knock. Vintage. Чё за Vintage? VIPti jawıp jiberip atırıptı. Бля, opıtı bar komandalarımızdıń biri. Давай, 40 layk. Чё, бля, jigitler, bomba qılıp taslay almaymız ba? Gúmbirlep taslay almaymız ba bul layklardı? Qızıq kóretin edik, mınanday, mınanday jiberip turıń, mına akkaunttıń 203 toǵız. Так, так, так. Так, raxmet saǵan. Muhammad Aziz, sen. Чё за, ne deydi? Так вот. Lucky. Так, óziniń komandasın revansh otvet qıla alıw kerek, menimshe. Jáne qanday igroklar? Bul jerde Vape, Qanlıkól и Vintage Kings Power klan igrokları toqnasıp kiyip atırıptı. Kóremiz. Eki komanda hám ońaylıq penen berip qoyajaq emes. Óziniń tán abıroyları bar bulardıń hám. Так, men oyımsha, VIP komandasın beton komanda dep bilemen. Jáne komandalar alıw kerek, jáne igroklar alıw kerek negizi. VIP komandasınan jaqsı shıǵadı. Ajiyal. Da, óziń hám súyrey alasań. Óziń komandań, óziń qaytıp alıp barıw, bárin óziń, hámme igroklardıń bári saǵan isenedi dep oylayman, Ajiyal. Da, kapitansań. Bir komandalar bar, komandalıq bolıp ósedi. Bir-birine podderjka beredi. Birewler bar, bir igrok súyreydi. Так, Guardia, XS ke qarsı. Так, ótip ketti mine. O! Diego. Da, bu jaqta Shuhrat bayqap turıp edi, baqlap. Так, jáne. Так, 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 kóremiz házir. Так, minus. Da, sen qáte kirip barǵanıńdı men bilip, сразу. Da, молодец. Da, Vintage, вообще, Bigo, как. Ajiyal. Sen. Killlerdi ayırıp atırsıń ǵoy, 11 kill. Demo Hunters, Team Alliance, XS. Ay, Muhammad Aziz, raxmet. Dakon. Ajel, Ajelden Zajim, 11 kill komandasında. Ajelde bolsa 5 kill, komanda kapitanı Vintage Kings Power, bul da kontent meyker. Da, qaraqalpaqtıń igroklarınıń atın kóteriwge dep háreket etip atırǵan igroklar. Da, qıynalıp atsań, Ajel. Bir óziń. Sonıń ushın birge júriw kerek edi. VIP. Так, oń jaqta VIPten bir ózi. Bul da komanda kapitanı. Так, Dakondı alıp bere almay qaldı. Qayda edi? Dakon, qayda ediń? Так, Dakon hám qıynap atır bul jaqta. Demo Hunters full. Yusul lobby bola ma? Da, Yusul bolıp atırıptı házir. Ilham Joldasbaev, MVP 60 yos, top 1. Top 1 MVP 60 yos, jigitler. Давай. Qollaymız igroklarımızdı. Házirshe top 1 60 yos, jigitler. Sebebi sizlerdiń aktivligińizge qarap turıppan. Kóterseńler, давно kóteremen men hám yustı. Hár bir oyın ushın, yamasa kill ushın. Давай, sizlerden bomba aktiv kóreyin. Oy, Muhammad Aziz, молодец. Как, mıyaqta VIP Dakon bir ózi. Óziniń kapitan. Oy, sen kirip baratırsań ǵoy, Dakon. Bilmey qaldıń deymen. Qalay jaylasqan, qalay atıp atırıptı? Bayqap kórsetip beremen sizlerge. Так, Nurxat, Furqan, Vokes, Nurka. Da. Furqan da bir neshe márte MVP alǵan igroklarımızdıń biri. Insane degen igrok. Insane degen laqap penen oynap júrgen basqa da igroklarımız bar, jigitler. Qayaqta original xatıńız ne? Maǵan jazılǵanın oqıyman. Oyaǵın ózleri sheship alıńlar. Men jazılǵanın oqıyman tek. Insane, me. Easy ma? Easy. Da, bulardan kúshli komandalar. Enkes Arman, Nukus Kibersport, Ranger. Rangerden kútemiz házir bir zatlar. Давай, full tur ǵoy ana ZXT. Давай atamız. Давай, Stranger. Да, граната. Давай ещё. Да, граната. Граната, ой, Stranger. Oy, Muhammad Aziz, ayırıp tasladıń, raxmet. Stranger, sen jaqsı poziciyadasań, saǵan seniń bar. Ey, minus. Aytqan podarka igroklarımız emes edi. Да. Arman. Close. Close degen jabıq degen. Close fight, jabıq urıs degen ba? Да. Soǵan jarasa ekenseń. Молодец. Nukus Kibersport, Insane как минус. Jáne VIP-karton, antennalerge bara aladı. И odan keyin sizde de Aziya qaydasań sen? Ólip kettiń be? Sigma. Ájel, ájel, ájel. Так. Ájel, ólip kettiń be? Ekinshi dep oylayman, sebebi jaqsı poziciyada turıp eń. Dakon. Qayerde qaytıp barıw kerek, bárin biledi. Mashhur 103-xolayman. Mashhur bolıwıńızdı onsha qálemeymen, sebebi chatta kóp jazar eken. Meniń gápimdi oqımay qalasız. Как, men hámmekini oqıyman, qanshelli mashhur, qansha ataqlı bolayın, Muhammad Aziz. Да, sen bilip otırsań. Да, aktivseń sen, zor. Sen birinshi orındasań házirgi jaǵdayımızda. Ózi sen birinshi orındasań, Muhammad Aziz. Sen qanday boldıń, milletiń qanday bolsa, maǵan qızıq emes. Так, молодец, Muhammad Aziz. Так, jáne qay jaqlarda var? Maǵan Dakon ne isteytin qızıq bolıp tur. TM of Hunters, Graf. Fami, mıyaqta JTM, лево сюда, biraq eń jaqsı jaylasqan. Dakon, молодец. TM of Hunters full, 11 kill. Да. Qarapayım, Qarakeń. Ninja layk. Так, jaqsı. 4 kill. Jáne kim bar? Dakon. Dakon. Seyfte tursań, jaqsı jerde tursań, óziń qolıńda hámmesi. Так, так, так. Jigitler, mınday da. Da, qosıl, Muhammad Aziz, qáne, seniń de oyın kóreyik. Energy bir zat edi senlardıń, ya. Sodan keyin Erangel bolsın da bir. Da, Erangel boladı, jigitler. Так, давай. Qolay otırayıq. Qurı otırmay, jigitler. И odan keyin bizlerde eń arzan UC servisimiz bar, jigitler. Давай, ishine kirip, qálegen UCińizdi satıp alsańızlar boladı. Ózbekstanda номер один eń arzan UC servis. И odan keyin bul jerde как ulıwma hesh qanday kóp summa qoyılıp turǵan joq. Eń arzan, sol ushın da. 1000 som qoyılıp ketken shıǵar, 2000 som qoyılıp ketken shıǵar, sebebi kurs oynaydı, basqası oynaydı, так, solardıń bári esapqa alınadı. Jigitler, 1000 som, 2000 som qaltańızdan túsip qaladı. Eń arzan UC servis usı. Так, kiremiz, xabarlasamız, satıp alamız. Eń arzan, tez, berekeli UC servis. Qaraqalpaqstanda, даже Ózbekstanda eń arzan, jigitler. Да, layk baspaǵanlar jerde kópesizler. Дробовикten basqasın tappaǵaysızlar. Так, mına jerde VIPtiń oyının kórsetemiz. Да, Kovan. Sen oyın qızıqtırmaǵan. Qayerge deyin barasań bir óziń? NZT, qalǵan yurtlar, Game of Hunters ta bar bul jerde. Oy, abaylaysań. GTM. Biz qalay salamız ózlerimiz? Sen ózlerińiz qay jerden salamız? Sala alsańlar, Midaspy degen, midaspy.com degen sayt bar. Официальный PUBG'diń salatın jeri. Sala alsańızlar, salıń. Kórińler. Ol qıynalıp ne qılasızlar? Qurı bári kópke túsip ketesizler, jigitler. 100 ústine pul summa нормально jep qoyadı. Onıń ornına kelińler, alıńlar. GTM Graph. Tak, oyın kóremiz. GTM, DZT, Time of Hunters, Star. Kim kúshli? Ne istep júrseń, Graf, mıyaqta sen bir óziń? Túsinbeptim men. Izińnen iyt quwdı ma? Da, jaylasqan jeriń jaqsı, просто komandadan ayırılıp tursań. Alsa, 16 игрок, altı komanda. Da, usı jerge deyin jetip kelgen yurtlarımız. RP salıp bere alasız ba? Da, RP salıp beremiz. RP házirde, jigitler, 51 mıń som. 340 UC, jigitler. Kelip alsańızlar boladı. Telegramda Ritba. Kúshikshi, Ritba degende I emes, ekinshi háribi bir boladı. Tak, Graf, и odan keyin, jigitler, bomba skidkalarım bar. И maǵan jazasızlar, skidka kórip ber deysizler, ID jazasızlar, jigitler. Men sizlerge skidka kórip beremen. Даже, jigitler, RP Elite Plus alaman deseńler, jigitler, xabarlasasızlar. Даже 120 mıń emes, 115 mıń, 119 mıń som. И sonday zatlar skidka túsip qalsa, sizlerge sol cenadan salıp beremen, jigitler. Даже 400 birdeńe UClerdi 56 mıń, 59 mıń, 59 mıń saldırıwıńız múmkin. Bári, raxmet. Tak, 16. Z16 ol. Neshte adam qaldı, kórmeyappan men. Qanday adam qaldı? Telegram Premium qansha boldı? Sonda qalay? Telegram Premium. Házir qızıǵıp otqan joqpan onday zatlarǵa. Búgin bolsa. Graf, Связа. Давай, jigitler. Прокатит. Давай, saǵınǵanlar, до конца bolsın, toqtamasın degenler, jigitler. Qollaymız. YouTube Связа. Da, sizler ushın, jigitler, hár túrli fishkalardı izlep atırman, tawıp atırman, hár kúni ózgerisler kirgizip atırman. Даже sizlerden miyus penen, qanday oynap atır? Связа? Joda. Qanday boladı oyın degen, Связадан oyan. Da, házir forma kirip alǵan. Ózim qola, ózim bolaman. Yana bitta ózim bolaman. Tak, kór. Oyının kóreyik qáne. Muhammad Aziz. Связа. Jaqsı. Давай, jáne kimler bar? Star komandası jáne bir igroklar menen birgelikte. Kim bar bul jerde? Tak. Связа zonaǵa kiriw kerek. Házir qulaysań. 65 metr. Waqıt tawsıldı. Da, seni de kútip otırǵan shıǵar podaroklar. Давай, давай, давай. Связа, kettiń-aw deymen. Bas! Da, успеть ettiń. Молодец. Jáne. ZXT. Qalay jaylasqan? Da, нормальный. Da, Ruslan. Минус. Как Star. Zonada Edwin. Связа sóylemey oynaydı eken, ishiń pisip ketedi ǵo, zorǵa sóylettim deydi. Ya, hár kim hár túrli ǵo, jigitler. Sóylete alıwım talant. Hár túrli neler bar, jigitler. Múmkin, zapis etip tarqatıp jiberiwi múmkin. Házirgi zaman 21-ásir zaman. Qıyın. Так. Garage. JRP utıp alǵan igrokımız. Da, buyırdı, epledi. Qolınan keledi dedi, toqtamadı. Так, dostlar, Edwin. Da. Men túsinbey qaldım, jigitler, bu jerde. YouTube sezar jaqsı jaylasqan eken da. Так, так. Minus. 14 kill. 4 kill sezarda. Ash! Men oynay almasam, dedi maǵan. Da, aytıp atırman ǵoy saǵan, súwret alıw hám talant dep. Ne, birinshi oyında. Молодец. Так, mınanday da. Oyınnan bólek waqıtta da sóylew múmkin. Даже mende hám sonday ma kóbinese. Tam jaqın joralar menen kelip qalsań, sóylewden qolım bosamay qaladı. И biraq конкретный oynawım kerek dep kirsem, jigitler. Qoyman, itibarım oyında bolıw ushın sóylewdi azaytaman. Sonday bir maydannıń ishinde ózgere alıw kerek. Ol hám bir talant. Sezar sóyleydi ǵoy. Da, sóyleydi jigitler. Hámme de sóyleydi ǵoy, Bahadır Jumabaev. Молодец. Так, úsh komanda, bes igrok. Da, ishinde birewi solo. Kim eken sol? Так, Nog bar. DZT, Rage. Da, sen komandanı alıp shıǵıw óziń qolıńda, Star Edwin. Sen jılanlar degen komanda bar da bizlerde, ne? Jer jılan, и qır jılan. Solar menen ne qılıp al, bir общение qılıp al, Edwin. Komandasın aladı sen. Точно aladı. Mına kadrdı kórsetemen ózim. Как? CZ. Edwin. DZT. Как? Cloud Family. CZ. CZ-nıń janı az. Uf, deseń óleseń. Altı kill. Jaman emes. Hay, onıń jerine qızıǵıp qalǵan. Jiberip qala bereseń, ey. O, молодец, utıldı. Tınıp atqan joq Seza. Meniki topır, meniki dep tur ǵoy. Так. Da, óziń MVPsi. Молодец. Sezada oyınlar. Так, tınbay atıptı. Так, Rage. Da, jigitler, Olar bir taktika, máselen, reakciya kórsetiń. Sóytip, sóytip, bılay ne qılıń, bılay ne qılıń, ózi shıǵarıwǵa májbúr etiw kerek ana adamdı. DZT, как, bilmeymen men de qanday igrok bul. Так, minus. Joza. Rage. Men de, menimshe, Seza, YouTube Seza MVP. Da, ózin ózi alıp shıǵa aldı, menimshe. Sebebi Team Alliance hám altı kill, biraq degen menen oyınnıń basında ólip ketti altı kill menen, jigitler. Rage, múmkin, Rage alıp ketken bolatın shıǵar. Bilmeymiz. Sebep basqasha, óziniń kriteriyaları bar, qaǵıydaları. Turǵızǵanları, kóp jasaǵanları, kóp júrgenleri, kóp háreketke, и поднимать etiwge, máselen, как jıǵılıp qalsa turǵızǵan jaǵdaylarına, bári zatına qaraydı YouTube ózi. A, YouTube deppen ǵoy, PUBG. Kirejayım ketip qaldı ǵoy, jigitler. Так, Team of Hunters komandasınan top 1. Team altı kill. Rage, keshegi MVP, MVP emes, как, RP utıp alǵan igrokımız. Úsh kill menen. Seza altı kill, Jayputdin. Bul da úsh kill. Jigitler. DZT. Sokia Pats degen taza igroklarımız bar eken. DZT Sigma. Da, barlıqlar házir trend dep atqan sózlerdiń biri. Sigma. Da, bes kill. Ol komandadan. Taza komanda bolsa hám boladı. Star. Jaqında dúzilgen komandalarımız. Star. Úsh kill. Da, taktik jaqsı eken. 7M. Bul jerde ne bolıp ketti, jigitler? Kill, kill az. Bes kill. Sizler ushın az. Sebebi ózińizdiń abırayıńız bar. Bes kill menen tórtinshi orın. Da, 10-orın túsip ketse hám qapılǵanda 10 kill qılatın edi, 7M. Qarapayım Qarekeń, bularda bir kill. X nol, bir solo. Uitakon. Как jaqsı oyın kórsetti. VIP komandası. Jeti kill, 11 kill. Vintage Kings Power, Ájeldiń komandası, 11 kill. Nukus Kibersport NKS, bir kill. Toǵızınshı orında Loxotron, Furqan, bular da jaqsı dúzilgen komanda. Teklerińiz birdey bolsa zor bolar edi, jigitler. Sol tınıq oyın bolar edi. Úsh. Именно mına komanda, mına komanda, как basqalardıń da esinde qaladı. И meniń esimde qalıwı ańsat, sebebi kúnde basqarıp turamız. XS Moynaq, úsh kill. Da, XS, XL igrogı da bar. Guardia solo oynaǵan eken. Tem Qarekeń, nol. Чё за, Azan ne boldı? Atuan. Sultanbek, Mayor, как jaqsı oynaytın edińiz ǵoy, jigitler. 15-komanda. Nol bolıp qalıptı. Qarapayım Qarekeń Flint, taza igrok bul Qarapayım Qarekeń, Ken, Qońırat eSports. Jas igroklar. Kóremiz. 14-komanda deydi ǵoy, молодец. Qarap, KKK, bulardıń hámmesi nol, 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 nol. Так, Tema Qarekeń, как qanday edi? Так, usı jerge kelip til sheship ketti. Team of Hunters degen komanda, jigitler. Молодец. Sizler ayırdıńlar. Top, jigitler, oń bolsın. Top bir. Ekinshi oyınımız, biraq endi úshinshi oyın, jigitler, á? Так. Давай. Men bir zat kórip qoydım bu jerde házir. Tema eń kóp kill qılǵan igrok, altı kill, DZT Sancho, лучший kompaniyada eń jaqsı igrok, Sigma, DZT Rich, aqırǵı qan tógis iyesi, молодец. Так, házirgi oyın tashladı, jigitler. Jigitler, maǵan ózińizdi kórsetip, sóginip, búytip, ne qılıp júrmeńler, maǵan qızıq emes, jigitler. Aylar. Men gruppadan kek jiberemen, maǵan shıǵarıń dep ne qılmańlar. Men tıńlamayman hám, jigitler, hesh zat oqımayman hám onday zatlardı. Qızıq hám emes. Chornıya kirgenler biledi, biledi. Deydi, aytpay-aq qoy, ózi. Ну, так. Kim bolsańızlar hám kik qılaman, jigitler. Qızıq emes. Rası, jigitler. Emociyańızǵa qoyǵanım bar, jigitler, ras bar ǵoy. Ózińiz kórsetpeń maǵan. Telegramda ózińizdi geroy qılıp, telefonnıń artında. Tak, onday zat kerek emes. Kim bolsańız hám kek etemen, jigitler. Serьёзно. Tak, ID taslanadı, jigitler, házir. Tak, mine ID. Menimshe, 385 72 40, da? Tak. Assalawma áleykum, brat. Miyarsi. Wa áleykum assalam. Qalaysızlar, amansızlar ma, jigitler? Tak, ID parol endi kórip atırman men. Shuhrat, qashan ashqanın xabarım joq. Men mıyaqta oqıp otırman. Solardan itibarǵa alsań zor bolar edi. Tak. Biraq. Úshinshi oyın ba? Tórtinshi oyın ba? Túsinbey qaldıq ǵoy. Da, úshinshi oyın shıǵar. Sebebi 11 endi bolıp atır ǵoy. 385 72 40. Tórt, 23. 18. Da, YouTube'daǵılarǵa birinshi berdim, jigitler, parol, ID parol. Kommentariyada turıptı. Давай kiremiz. Давай, давай, kiremiz, jigitler, bomba. Da. Sistemde kórip turǵan Qaraqalpaqstan flagı ushın, jigitler, давай, lak. Sebebi bir flag ushın ǵoy. Tak. Hámmemiz bir flagtı kóteriw ushın ǵoy, jigitler. Bayraǵımız bar ǵoy. Tak. Mıyaqta ID parol taslанdı. Qayerge kóp adam túsedi? Как, bilmeymen. Muhammad Aziz. Ózi centrlar bar ǵoy. Pochinki, Novorepnoe, Georgopol, Sosnovka, Pochinki, shkola, общага, Rojak. Qayaq samolyot jaqın, sol jerge tús. Ne, strimge kirip, jigitler. Xabarlap turayıq olardan. Qalay oynap atır? Tak, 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 tak. Men nabludenie otırman ǵoy, jigitler. Da, 100 adam kiredi, Quday qálese. Tak, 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 tak. Ебано. Da, nege закрепиться bolıp ketken? Akamızdı bir biylep bilesiz be? Tegin emes tuwılǵan topıraq, beze almaydı adam degen. Tak. Al. Lebin ǵo. Al. Kelgenshe, voy, boshlap bolmasın-dá, dedim. Endi qashan baslanadı deyapman, dedi. Как, ele 4 minut waqtıń bar. Muhammad Aziz, 3 minut pa? Примерно 3 minut. XS, QR, DZT, Meyskam. Tak, VIP, layk, Qarapayım Qarekeń, NKS, TM Qarekeń. US, CZ, Team of Hunters, tak, Lovely, Kibir Armiya. Tak. Házir áli adam bar edi. Orın bosatıp ber deydi. Qaysı orın? Qaysı komanda? Tak. Á, K deyseń be? Да. Ржал, как Кибер Армия, Саки. XS, молодец. Házir ashınan birden давай kirgiz. Ceza qalay jaǵday? Samuray. Так. Samuray, Ceza, sen menen oynayman degenler bar eken. Sóylesер. Да. Арт Ливинха. Давай. Jigitler. Так, jigitler, oyında chiter bar degen xabarlarım kelip atırıptı. Jigitler, от души oynayıq, az etip, ya. Nik qanday? Xıyar Samuray degen ǵoy, túsesi. Biziń komandanıń igrogı. Qarapayım Qareken. Так, seni aǵam dep, joram dep, kishi bolsań, inim dep, как по-дружески oynayjaq, túsesi. Еще odan keyin Qarapayım Qareken PUBG. Qalay, aman ba? Zor ǵoy. Qalay, Xurshid? Tek strimge kiretin boldıń ǵoy. Sen oyın kóreyik sennen. Давай. Oyna bizler menen. Qarapayım Qareken kapitanı boldı dep, kitay shay jiberdiń ǵoy. Shay jiberdiń ǵoy. Honza. Saǵan tapsırıp kettim ǵoy kapitanshılıqtı. Mallardı óziń jeteklep júrseń dep. Так, qaysı komanda qay jaqqa? Bular XS. Qayaqta adam kóp túsetin jer bolsa, sol jaqta boladı XS hár dayım. Qashpaydı. Sóytip úyrenińler, jigitler. Sóytip, sóytip, opıt alasızlar. Ólesizler, ólesizler, ólesizler. Sóytip, любой время tazalaytın bolıp shıǵasızlar. Так, XS penen birge qaysı komandalar? Да, bir neshe komandalar bar. Так, kórip beremen sizlerge. Так, mınday. Qarapayım Gonza. Давай, Gonza, sennen oyın kóremiz. Qarapayım Qareken, почти komanda kapitanı. Bizlerge taza igroklar kerek emes, ózleri isenip otırman igroklarıma. Sol gezde komanda kúsheyedi. Razi, Furxan. Qay jaqta jáne? Lovely. Bul da jaqsı igrok. De. Qırǵın fight. Так, XS gaz alıp berem, jigitler. XS komandasınan komandalıq oyın. Hár qanday jaǵdayda ózin joytpaydı bul komanda. Nurxat. Nurxat bro. Так, sizlerge tolıqlay berip keteyim. Давай. Kiber Army, Uraqap Focus bir ózi. Jaqsı jaylasıp alǵan. Qolda esa joq, Focus. Ranger. Minus. Qarapayım Qarakeń. Full minus. Ranger, Raiden. XP. Jaqsı oynadı. Tak, okey. Tak, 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 tak. Gruppanı satıp atqanlar, jigitler. Komandańız benen qosıp kele almayman, házir eki komanda bar, a? Ras, yaman ne deyip tursızlar. Qoya qoymaysań ba, Ena, Amangeliev? Ne shıǵar, блядь. Tak. Focus, как mınday, mınday. De. Jaqsı oynap atır Focus. Joq, bular bir klanbız deydi, biraq tekler birdey qılmasa qalay aytamız, jigitler, sizlerdi? Ranger, mıyaqta XS. Full, ya, молодец, XS ózin jetpadi. Moynaq. Street игрок, da? Kar, tem Qarakeń. Da. Tak, Buka, Energy, Atom. Ios, Beko. Atomnan jaqsı oyın. Energy Star. Sen Muhammad izlegen eń aktiv игрокlarımızdıń biri. Brat, sharshamań. Múbárek, Qarajan, raxmet. Dushi ǵoy. Men seni tanıdım. Tak. Bir jerde Sakiya. Tak, Energy. Tem Qarakeń. Jaqsı oynadı da. Sake qarsılıq kórsetiwi múmkin DM Qarakeń komandasına qarsı. Davay kóremiz oyın. Davay, dawıs. Dawıs qalay? Qattı otqan joq pa, jigitler? Bári saz ba? Da, kútip alıwdı qarań jigitlerden. Panda, kirseń óldiń, Panda. Usınnan keyin bola ma taǵı? Da, boladı. Sizler aktivligińizge qaray, jigitler. aktiv bolsańlar, давай, давай dep tursańlar, men da azanǵa deyin qılaman. Даже буткемп по кайфу oynaymız. Júz taslaysızlar, hár túrli. Máselen, как, mına klanbız. Mına klanǵa vizit taslaymız, yamasa mınanday bizler mına klannan 2-2 yamasa 3-3 bizler tayınbız. Qaysı klan igrokları tayın deysizler. Da sóytip vizit taslaysızlar. По-дружески, men sizlerge qırılıń dep atqan joqpan, jigitler. Gáp kótere almaysızlar ma, kelmeń, oynamań bizler menen, jigitler. De, kórdim, Muhammad Aziz. Full open júrseń ǵoy. Qarapayım Qarekeń, Musa kiripti ǵoy. Молодец. Jaqsı oyın kóremiz. Mına jaqta Qarapayım Qarekeń. Ninja. Ótemiz, kelip, обязательно nik ózgertiwimiz kerek. И ol jerdegi balalardıń bári kewil ashıq, bári dúziw. Bárin men tanıyman. Bári. Как? Klandı tazaladım. Klanda 60, как максимальный 13 уровеньde meniń klanım, jigitler. Bársheńizdiń klanıńız bar, jigitler. Qarapayım Qarekeń. Atına mas. Balalarım soǵan mas. Bul jerde oyınıń zor bolıwı ya basqası zor bolıwı shárt emes, jigitler. Ózińizdiń общениеńiz dúziw bolsın. Sóylesiwlerińiz dúziw bolsın, jigitler. Húrmet bolsın, boldı. Sodan artıq kerek emes. Даже bot bolıwıń maǵan qızıq emes. Kelińler, sonday gruppalar bolsa jetedi maǵan. Sóytip-sóytip ósesizler. Bilmegen zatlarıńızdı úyrenesizler. Jas jigitlerim bar, tóremshiklerim bar, Qarapayım Qarekeńde QQR. Oynayman dese, hesh qaysısı yaq demeydi. 32 igrok bolsa, bárinde QQR degen tek bar. Bárin tazalap tasladım. 50ge jaqın igrok bar edi. 32sinde QQR degen tegi bar eken. Solardı alıp taslap, basqasın bárin keyip ketip jiberdim. Kim bolsa hám qızıq emes edi. Kelińler, Qarapayım Qarekeńge. Так, Sultan. Jáne XS, mıyaqta Vokas. Bir neshe killer qıldı, kórip edik. Úsh kill de, молодец. Brat, usıdan keyin bola ma strim? De, boladı. Давай, давай dep tursańlar, jigitler, дальше boladı ǵoy. Toqtamaymız ǵoy, так. De. Erteń сразу tiklep alamız, jigitler. Ózlerimizge kelemiz, ar jaǵına bomba, bomba qılamız. Дальше. Давай, qollap otırayıq oǵan deyin. Sebebi búgin tez asıǵıs basladıq, preview joq, preview aldınǵı eski preview. Degen menen erteń bomba qılıp jiberemiz, и oǵan deyin motivaciya ushın давай qollap otırayıq, хотя бы. Erteń qaysı komanda oynap júripti, qaysı komanda joq. Erteń barlıǵı anıq boladı, sebebi previewda обязательно janlı preview, sebebi onıń ishinde oynap atqan komandalar usı jerde bar komandalar. Ana ishinde komanda joq bolsa, значит, sizler joqsız. Biraq eski preview. Aytıp jiberiń, alo, aytıp jiberiń, brat, usıdan keyin bola ma? Da, boladı ǵo. Aytqan gezimde óziń esitpey qalǵan shıǵarsań, Mubarak Qarajanov. Da, jigitler, boladı usıdan keyin oyın. Usıdan keyin oyın boladı, обязательно, jigitler. Так. Biraq mende komanda joq, anaw, mınaw. Так. Salamat, kanalıńız adamlarǵa tolsın. Da, raxmet. Mubarak. TM Qarekeń, Klashev, молодец. Da, TM Qarekeń jaqsı oynap atır edi ǵoy, jańa, qay jaqta edi? Так. Men sen mıyaqta TM Qarekeń. Da, full ma ele, TM Qarekeń? Da, mına jerde timmeytlik qılajaqsızlar ǵoy, ya. Ya, mına jerde kórsetip turıppan ǵoy. Al, kórsettim, al. Mına jerde men как sizlerge kórsetip beremen házir. Menimshe Sultanbek full open júgirip atırıptı. Ne sebep? Nege? Sebep общение bar. TM Qarekeń. Нихуя себе. Нихуя себе, atajaqsızlar ma ne? Teammate bolmaysızlar ma? Biraq Ena degen klan bar edi. Házir, jigitler, Ena degen klandı kórip turıppan, kórgenmen, aldınǵı Ena emes. Nege mayda-shúyde gáplerge erisip, ne qılıp, tıńlap, aytısıp qala beresizler, Evil Not Evil? Ne ushın? Eń kóp, eń игрокı kóp klan dep biledim, jigitler. Evil Not Evil. Házir de óziniń formasında emes. Hesh qaysısı da, Enanıń. De. Tak. Vip. Ну, bir kill, да? DNHS kill, karta fix, так он. Star komandasına qarsı da, TM Qarekeń игрокı bar bul jerde. Da, TM Qarekeń eken, e? Vip, vis. TM Qarekeń. Da, bidon komanda. Bar. Ua, energy. Tak. Minus kimnen? Fixten. Tak, den skill. Dakon. Qudiyar. Qudiyar, saǵan isenip otırıptı igroklarıń. Ya, atshı she, Qudiyar. Neshe adam qaldı? Jigitler, 21 adam, 10 igrok. Значит, bul jerde komandamız. 50-50. Qalǵan komandalarımız. Komanda oyın kórsetken joq. TM Qarekeń jaqsı oynadı. Vip komandasın jazıp jiberdi. Jigitler, bir kún bılay, bir kún bılay. Erteń sizler jolıǵıp ketesizler. Erteń anaw. Bári háreketke. Tayarlıq kórmeseńler qıyın boladı. Qarapayım Qarekeń. Majo. Da bir ózi. Háreket etip atır. Qarapayım Qarekeń. Bul jaqta Vokiya selitri. Chuza XS ke qarsı. XS ne boldı? Eki igrok minus. Shuhrat, Edi. Da, ekewi MTS degen komanda Moynaqqa tiyisli. Zıvı. Tak, Star komandasına rotaciyalar. Ámelge atırıptı. Insane degen igrok. Qarapayım Qarekeń komandasına qarsı. Toqtas kelip qalıwı múmkin mıyaqta. Да, точно. Jaqsı zajimер ma? Kóremiz. Одиночка или full авто? Давай. Как neshe adam? Red ba, adam bar ma? Tórtke bir jabılıp kettim. Eki nok. De. Sonıń ushın komandań menen kirse, Samuray, bereket tap. Komandań degen shashıp júr ǵoy mıyaqta. Birew Majo júr mıyaqta. Gonzo júr, ólip ketti birew. Mıyaqta Ninja júr. Shashıp. Oynań da, bereket tapqır. Basıń. Ne shashılıp júrseń? Mıyaqta júr mine, Shazat. Oynamaysızlar, блядь. Edige júr, bası shıǵadı. Urıs ashı kirip atırıptı ещё. Bir komanda full bolıp kirmeysizler, блядь. Kúydirgisizler ǵoy, kúydirgi. Komanda bolıp jıynala almas ekensizler, нихуя óspeysizler. Bir igrok kúshli bola qoysın, báribir. Payda joq. Bir ózi oynaǵan da kerek emes. Jaqsı, jimde, úlken молодец. Bana shıǵarıp jibergen meni deydi. Awızbirshilik joq qой komandada. Ózińiz kelesiz, Samuray. Shazay. Ne ǵoy? Sen atıń ne me edi? XS Sake me edi? Sake? Samuray. Men klanda ayttım ǵoy, jańa aytıp ótemen ózi. Klanda 32 igrok qaldı, bári, bári. Xayır bolmasa shıǵarıp jiberin bárin. Sake. Júregińiz xayır bolsa boldı ǵoy. Sonıń ushın nikti ózgert. De, odan bólek te kóp ǵoy adam. Xer bolmaǵanlar ózgertip taslaǵan. Sebebi xer ózgertiw kerek обязательно. Bolmasa bar ǵoy. Telefonlarına zvonlatıp bári aladı ǵoy. Boldı jumısı. Tak, endi házir kórip, jáne kóremiz, qayaqta adam, qayaqta adam qoydı. Kevin. De, bir ózi ne qıldıńız? Shay jiberdińiz ǵoy, XS. Birew menen aytısqansha bar ǵoy, бля, XS. Birew menen qırılıp júrgenshe. Oynańız, oynań, aldıńızdaǵı. Umuman, shayıp júris bar ǵoy, XS bar ǵoy. Ena ekewińiz bar ǵoy. Qoy, mına sonda xer bolsa óshirmey otırıppan. Lobby bar ma, oynaymız deydi. Ne islep deseń de, молодец. Kali, Edwin, bul jerde. Tak, mına jaqta Ruslan. Ha, XS, серьёзно, adam qızıq emes, qoya ǵoy. Ózińizdi, emociyańızdı, блядь, uslap kóriń, блядь. Emociyańızdı qosıp kóriń. Aw, Samuray, qaraqalpaqsha sóyley berse, men qaraqalpaqsha sóylep atırman ǵoy, oqıp atırman. Ne? Блядь, oyın degen ózi aylandırıp, aylandırıp, sóytip, shıdaǵanǵa shıǵarǵan ǵoy oyın degen. Adam ayırmayman, jigitler. Конкретно sóginbeysizler buǵan. Kim bolsańızlar. Молодец. M6 da. Qarapayım Qarekeń, ninja shıǵarsız. Sizlerge bas iydirmey, búyttim, búyttim, как maǵan maqtanıwım kerek emes, просто так awızbirshiligińiz bolıw kerek. Bir oyında dep qırılmawıńız kerek, qaysıńız bolsańızlar, jigitler. Bayram Qırıqbaev, va, молодец. Assalawma áleykumlar. Wa áleykum assalam. Da, jigitler, bárshege assalawma áleykum dep atır, давай. Sálemlesemiz, общение qılıp otıramız. Bayram Qırıqbaev, молодец. Tak. Qarapayım Qarekeń, ninja. Jáne qay jaqta bar? Majo, bir óziń kirip barıwda sań. Давай, enkes. De, bul jaqta hám yuriklar bar. Da. Majo, úyde bolmaysań ba? Tayım Qarekeń, Sultan. Kayf, bas jaqta barıp ketti ǵoy, ya. Молодец, óziń komandańa berdiń, keldi. Majo, óziń klanıń, klanına berdiń. Birge bir basqa vremya atıstıń, bas jaqta olar kayf kórdi. Qarap. Okes, Furqan ele tiri. Qayaqtıń zvezdası bolsańızlar hám, jigitler, qayaqtı tirep qoysańızlar hám maǵan qızıq emes, mına jerdegi hámme komanda maǵan birdey. Maǵan buyaqta, maǵan buyaqta. Bir zatı maǵan qızıq emes. Kimseń dep aytaman, jigitler. Hámmeńiz birdeysizler, jigitler. Húrmet etiń bir-birińizge. Tak, ekinshi. Tak, молодец. Ruslan. Tak. Bizler de qatnassaq bola ma? Qaydan qatnaspay? Biziń bári qaraqalpaq igroklar. Kim bolsań hám qızıq emes, kelip oynaysań. Opıt almasań, oynap kóreseń, qay dárejede. Ózińdi bir sınap alasań. Tiyamon Qarekeń 14 kill, házirde jaqsı. Star komandası neshe kill? 5, 9 kill. Boldı, boldı. Furkan. Olar qurama komanda aytıp eplep atırıptı olarda. Tak. Aza buqa deydi. Tiyamon Qarekeń. Tak, Energy. Tak, Energy hám reakciyaǵa shomılıp alǵan igroklardıń biri eken. Tak. Так, sizler. Úsh komanda, jeti igrok. Bul jerde Furqan. Mına tómen jaqtan kirip boladı eken da. Tak, davay, jigitler. Layk. Gáp sózdi qoyamız gruppada. Davay, hámme YouTube'da da jıynalamız. Go. Oyın kóremiz qaldı, ya. Jigitler. Bári meni push qıldı ǵoy deydi. Paraxat, Qojambergenov, da. Komanda menen júriw kerek, sanashan, jáne, brat, jáne bola ma? Da, boladı. Davay, hámme tolıq oyınǵa itibar beremiz. Tek oyınnan kayf. Bári qaraqalpaqtıń gruppaları. Bul jaqta kem qaraqalpaq. Joza, taza komanda alıp ketti ǵoy toptı. Ne bolıp ketti? Tak, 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 tak. Star komandasınan jaqsı killar boladı. Házirshe taza komanda. Men ushın taza komanda qay jaqta starıy bolıń, qay jaqta populyarnıy bolıń, tanılıń, juldız bolıń. Komanda bul jerge senator kelse, bizlerge taza komanda. Star, Ervin, Gonzo, Smoker, Ruslan. Molodec. 12 kill, ya? Star. Jaqsı. Menimshe, Gonzo sen shıǵar MVP alǵan da. Tak. Tak, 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 tak. Molodec. Jaqsı komanda dep maǵan xabar aytıldı. Men ózime jazıldı. Da, sen avatarka qoyamız, boldı. Oficialnıy. Maǵan ещё bir taslap jiberińler, Star. Sebebi men kúnine minimum 40 adam menen sóylesemen. Ańsat emes. Sen qarekeń. Da, Azamat, jaqsı oynadıń, biraq toqtatpaw kerek edi aktivlikti. Úzip qoydıńlar. Minus, minus alıp keldińler komandaǵa. И потом kórdińler shamańızdı. Jaqsı, bastıńız, bastı. Ne bir komandalar jazdıńlar? 11, 14 kill, ya? Sen qarekeń. Jaqsı oynadıńız. Bul jerden 7 kill almaǵan zat emes. Bul Furqat. Furqan, как, Nurqat, Furqan, Vokes. Molodecler. Respekt. Ayırdıńız, jigitler. Úshinshi orın alǵan komanda. Sebebi tek basqasha bolsa, avatarkası как qoyǵan eken zor. Просто teklerińizden birdey qılsańlar. Постоянно birge oynaydı bul igroklarımız. Oyını zor. Eń kúshli komandamızdı qıynap qoydı. Qarekeń, bir kill. Bir ózi boladı. Bılay, так, bılay, bılay neshe kill? Tórt, jeti kill de. Qarapayım Qarekeń, Kibersport X. Siyas. Tórt kill menen. Bul jaqta Idir, bul jaqta nol. Majo nol, Insin nol, Vip eki kill, áwmet jetispedi. Тупить etip qalıńlar, Vip, albıradıńlar. Bayqadım, bir-birińizdi вообще túsinbey qaldıńız, потеря bolıp qaldıńlar, Vip. Xelpin Temo Fronters qayaqta kórdińler, YouTube связа. Jılan. Jılanlar taslap jiberdi oyındı. Kill rekord. Jılanlar komandasına tiyisli, jigitler, 15, 25 kill edi, ya. Hesh kim jańalay almay atırıptı. DZT nol. Qarapayım Qarekeń eń tómende, 21-orında turǵan. Qoy, mine, meniń komandam Qarapayım Qarekeń. Ózimniń komandam bolsa, men jaman oynay alaman. Para meni push qıldı ǵoy da, para qashan birge oynaw kerek. Bayram Qadırbaev, zor oyın boldı, jigitler. Da, Bayram Qırıqbaev, kútip otırman. Давай kireseń endi keyingi oyınǵa. Nik Qarekeń tanıdıń ba? Paraxat joqajan bilgen. Qarekeń degen nik kóp ǵoy. Tórtinshi orındaǵı sen kim ba? Tak, eń kóp kill qılǵan игрок. Tem Qarekeń. Ózlerimizge kelemiz, давай. Aza Buqa eń jaqsı игрок deydi da, sen háreket ettiń, Aza. Молодец. Ruslan, последний игрок, aqırǵı kontrakt. Ruslan, молодец. Sen arqańda, Tem Qarekeń komandası minus. MVP, maǵan jazasızlar, jigitler. Давай. Jigitler, только gáp sóz, anaw-mınaw emes, именно oyınǵa itibarıńızdı qaratıwıńız ushın, jigitler. Sol ushın ash jáne bir ashıladı, jigitler, aktiv bolsańlar. Tak. Jáne. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Da, ashıladı, jigitler. Давай, aktiv bolamız. Как, как, как. Tak. Shuhrat, maǵan ID parol berdiń be? Endi jazatuǵın uqsaydı. Da, kelipti. Oyınnıń waqtı 414, 19, 16. Biraq YouTube'daǵılarǵa birinshi beremen ID parol. И Telegramǵa jazılmay aytıp qoyǵan. Qırıla beresizler, qırıla beresizler bir oyınnıń ústinde. И oyın tawsıladı, и odan keyin ashıladı. 14, 94, 14, 19, 16. Parol bir. Tak. Личный soraw, parol иностранный. Tak, waqıtlar bári jazılǵan anıq. Tak. 16. Tak, tórtinshi oyın. Top bir MVP 68. Brat, avatar ne boldı? Или как, erteń qoyıladı, Maman. Ne, aktivsizler. Aqırına sheyin aktiv bolıńlar. Isenemen sizlerge. Так. Tak, bári zor. Чё за тема? Panthers, Insane, Kiberarmiya, tak, Focus, Star. Молодец, Star degen komandamız hám kúshliler qatarına qosılıp kiyatırıptı. Endi, ya, zor. Da. Mına jerge waqıt azasıp kettim ǵoy, da. Молодец. Aytıp bersem, a? Priz ne? Priz 60 yuz MVP ǵa, jigitler. Da, 22:57 emes, 23:57 edi. Aljasıp ketippiz, jigitler. Tak. Ótip ketken oyın dep birewler demey qalatuǵın shıǵar, ya. Da, júzi. Waqıt boldı ma? Tak. Tak, 10-ınshı igrokları. XS komandası menen birge. Что за общение qoyǵansızlar ma ne? Уже. Tak. YouTube Ceza, Team of Hunters Qırjılan, Insane, Qarapayım Qarekeń, Konza, seni Qarapayım Qarekeń komandasınıń kapitanı dep maqtap atırman. Davay, oyının kórset. XS komandası menen qarsı da. Jáne qayaqlarda fight bolıwı múmkin. Ya, bu jaqta K. Yana. Tak, bir qarasań, ózi belgili. VIP. Da, VIP hár dayım óz jeri. Tak. Oyın qaraymız. Tak, jáne qayda? Qır jılan. Da, jılanlardı. Negizi jılanlardı kóp edi ǵoy, Pochinki. Ne bolıp ketti? True, hesh barma. True degen durıs degeni. Angliyskiyden xabarım bar, jigitler. Orısshadan hám xabarım bar. Davay, angliyshe biletinler. Sóylesip otırmız. Tak, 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 tak. Koroли, Бонзо, так. 13 bas, tak. YouTube Ceza. Ceza. Ájel. Tak, qızıq boladı endi. Ájel, ne istey alasań, bir óziń ǵoy. Ájel Cup, Vintage, Kings Power. Temu Hunters, YouTube Ceza, tak. Sen ne istey alasań, kóriwimiz kerek bolıp tur, sol qızıq bolıp turıptı. Ceza. Ájelge sálem dediń ǵoy. Tak, sizler hám jorasızlar, menimshe. Insane. Birde bılay, birde bılay, jigitler. 22 komanda, 53 igrok. VIP Artifex, AVN, Argon deydi. Tak. Qayaqta? Tiyam, qarekeń, VIP. Mıyaqta da qızıq ǵoy, jigitler. Full VIP. Tiyam, qarekeń komandasınan. Revansh alǵan. Boladı ǵoy. Yaq, XS penen VIP ne? Mıyaqta furǵalar da bar. Ne bar? Uá, eń kúshli úsh komanda usı jerde. Eń kúshli komandalarımızdıń biri. VIP Dark, qarap bar eken. VIP Pro, Fix, Miyrambek Kuryar. Sana, tak, joq. Qayda da kóp. Jáne kim bar? Okey. Qarapayım qareken. Musa, Majo. Bar. XS, tak. Biraq Artifexten сразу ответь. Да, молодец. Búgin kóremiz. Artifex qalay jaylasqan da, молодец, teńiz ústinde. Bárin baqlawda. Biraq artıńda jáne bir komanda bar, Artifex. Házir mına jerde kapitanlıqtı saǵan tapsırıp ketti dep oylayman. Dakon. Tak. Artifex, eki igrok, úsh igrok, tak. Bul jerde full. Jáne granata uzatıw kerek sen bul jerde. Artifex. Komandalaslarıńa járdem sora. Davay, Artifex. XS VIP. Tez. Bir óziń ketip qaldıń ǵoy. XS, XS, XS kúshli, kúshli shıǵadı ǵoy, degennen qattı qarsı almaysa. Bir-birine túsinisiw joq, XS. Ne boldı sizlerge? Kóp sóylep jiberip atırsızlar, jigitler, aqırǵı gezleri. Kóp aytısıp atırsızlar. Qur gáp. Onıń ornına oylańsız oynań, jigitler. Mine. 13, как мне как тема Hunter, Jılan. VIP Qudiyar. XS kóp zat kútip atır edim, biraq hesh zat almay atırsızlar. Avalon. Musa, Majo. Jalvar da bar. Qarapayım Qarekeń. Bular da ózlerine keledi dep oylayman. Házirde formada emes. Ayta alaman. Tek Majo shıǵar jaqsı oynaytın. Jerde. Musa, Qarapayım Qarekeń. Tak, Musa baqlawda, biraq. Чё за VIP qıynalıp atır, ne? Eki igrok minus. XS qıla almaǵan zattı qılajaq. Tak, Artifex 3 kill. Blazer 4 kill. Da, sen komandańdaǵı, qasıńızdaǵı igroklardan qorqıwıńız kerek. YouTube Seaza, Team of Hunters kiyatır. Tak, bul jerde Majolar bar. Musa, Anvar. Tak, bárin baqlawda Team of Hunters jaqsı. Roxat. Qarekeń, kiriwińiz kerek. Roxat Pro. Vokas, Furqan. Qarekeń oyının bilmeymen de, biraq qalǵan úshewi kúshli. Davay, jigitler, layk basamız. Baspaǵanlar. Endi kelip atqan bar jigitler. Assalawma áleykum, jigitler. Tak, Furqannan qanday dvijenie, Furqan kúsheyip ketken ǵoy. Biraq Artifex ta ońay bermeydi sizlerge. Bolǵan jaqtı kóreyik, jaqsı kórinedi. Drop hesh barmaqta, Lovely, VIP Artifex bu jerde. Ne bolıp ketti? Mına jaqta Qarapayım Qarekeń menen Team of Hunters. Jáne sıyaq boldı. Qoy, oyın kóremiz. Bárin kóriw kerek. Astında Seaza bar. Qashasıń? Majo qayda? Da, Majo. Joq jerden problema. Anvar. Járdem beriwim kerekseń. mıń bar. Ne istey aladı? Tak. Prakımızdıń eń kúshli igroklarınıń biri Artifex, jigitler. VIP klan igrokı. Menimshe, VIP klannıń kóbisi Qanlıkól bolsa kerek, jigitler, a? Не тут связа? Qarapayım qaraytuǵın formada emes hesh qaysısı. Bul jerde tek majordan zat kútiwimiz múmkin. Házirgi waqıtta. Hámmesi de kútedi. Esik bar ǵoy mına jerde. Diywal bar ǵoy. Chit bar ma, уже? Давай, chit bolsa, majorǵa ban berip kóremiz. Или mende solay kórsetip tur ma? 0 kill házirde. Artifexten endi oyın. Ban. Крыть давай. Da. Sol Sherazat óltirip júr ma, hayranman ǵoy, Sherazat. Tak, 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 tak. VIP Artifex. Давай, Artifex. Sen jayǵastıń ǵoy. Tósege prima, Artifex. Tak, jáne qay jaqlarda far? O, rotaciya. Old boy. Ózimizde hám old boy degen bar eken. Úlken adam degeni ǵoy, old boy degeni. De, solay ma? Enje, Tro, Kaspian. Hesh bar ma? Nede? Medved bobkada. Ketipti ǵoy. K fokus. Ya, ya, paydası tiymedi ǵoy. Will not allow medved. Чё за? Так, bul rush. Давай, HPlar. Maman, Maman, youtuber. Давай oyın. Vovka. Komandalasıńlar ma? Bar, qutqarıw kerek. Так, смок, про, berdi прямо. Флантерский. Детский al. Sen alıp bere almappız ǵoy. Bayram Qırıqbaev. Da, Bayram. Значит, sen звездаsań. Значит, seni kóp adam tanıydı. Seni húrmetlep atqanı ǵoy, seni sıylap atqanı ǵoy. Bizlerde sonday bir qonaqlar sıylaydı. Qalay, Bayram degeni ǵoy bizlerde. Sonday biz. Связа. Давай zonaǵa barıw kerek. Давай tez-tez baslayıq. Связа. 2-2. OKS. Связа. Bularda sabır degen beton ǵoy. Связа. Júre beredi bul komanda. Maqsetine erisetin komanda. Давай, 70-layk. Так. Qızlar ózleri jazadı, jigitler. 70-layk basqan. Qızlar alıp qashıp ketedi ǵoy, endi bolmasa. 70-laykti basqan igrokka. Так. Toǵız kill. Sezada bes kill. Furxan ne istep atır? Так, kútiwde. Telegram, Instagram jazıp qoymaydı al. 70-laykti bassańızlar. Отвечаю. Давай. Tezadan jaqsı kórdim. Ne, mashina zor. Дробаш bir mak, energy boldı. Alamız. O, 70-layk basqan adam. Молодец, sen baxıtlısań. Sen zorsań. Так, ultra. Да, Сагиев, seni tanıyman, sen вообще bolmaytın balasań. Ózińe hám aytaman, betińe hám aytaman. Aytıp bolǵanman. Так, Keroldı. Так, Avalon, Maman, olar minus. Oldboydan oyın kóremiz. Jáne kimler bar? 2001. Так. Enkes, Jasik. Bul da jaqınlarda strim baslaydı. Jasik, qollaymız. Birinshi aktivligińizdi kórsetiń, jigitler, strim baslayman deseńizler, men qollayman. Mına mennen sorawıńız shárt emes, просто так men, eger mennen qollawımdı qáleseńizler, prakta aktiv bolǵanlardı qollayman. Sizlerden hesh qanday zat talap etpeymen. Просто sizlerdi prakta kórip júrgim kerek bolǵanı. Jalǵız ǵana nem. Ótinishim sizlerden. Shártim emes ol. Ranger, Travel, Ranger, Demon. Qayaqtan komanda? Qaraqalpaqlar, jigitler, Ranger degen komanda. Qay jaqtiki? Oylay jollasaq, jigitler, teklerimiz birdey bolsın. Úsh ana Ruanda degen bayraq bolsa hám boladı, jigitler, Qaraqalpaqstandiki dep. Хотя бы sonı qoyıp júreyik. Нормальный auditoriya bolıp atsaq, ózi YouTube. Как PUBG men ózimiz общение qılamız, sóylesemiz. Qánekey, sol dárejege deyin shıǵayıq, jigitler. Давай, bizlerdiń bayraǵımız qoyıp ber deytindey, talap etetindey aktiv bolayıq. Mına aktivti ne istep, hesh jaqqa bara almay jigitler. Давай, qollap otırayıq. Erteńgi prak 21:00-de boladı, jigitler. Так, mınanıń bári. Jeti komanda, 11 kill. Так, jigitler, bul jerde komandalıq oyın joq degen zat. Qalay bar? Eki igroktan duwrı kelip turǵan joq házir bul jerde. Emociya, anaw, jelip júrse, jigitler. Onday bolsa oyındı jıynastırıp taslasańızlar da boladı, jigitler. Sebebi kerek emes zat. Emociya ayırılıp, óytip, búytip, kúyip-pisip, bir ólgenińizdi kótere almasańızlar, ne keregi bar? Ol gezde óspeysizler. Basıp, ne qılıp, háreket etip, reakciyańızdı kórsetip oynawıńız kerek. Jasurbek Saburov, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalaysızlar, jigitler? Endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Esletip qoyǵan raxmet. Da, ras ǵoy, emociya berilip, óytip, búytip, sóginip, qırılıp qarań. Toǵız igrok, altı komandadan. Ne zat ol? Bir yarım igroktan kelip turıptı hár komandaǵa. Бля, joq ma вообще, komandalıq oyın joq, jigitler. Aldınǵı oyınlarda jaqsı edi. Minimum úsh igroktan kelip turıp edi. Mınanday statistika bolsa вообще kerek joq, jigitler. Ya, 60 yuz, anaw mınaw, onday bermey qaladı, mınanday sóylep, óytip, qırılıp degen, onday gáp bolmasın, jigitler. Qayaqta ózbek bolsańızlar hám beremen MVP 60 yuztı. Ol sizlerdiń nesiybeńiz, jigitler. Múmkin búgin umıtıp ketiń, erteń umıtıp ketiń, jigitler. Boy, mine, mınanday waqıtta men mınanday MVP aldım dep skrinshot taslań, boldı, men sizlerge MVP alıp, sizge salıp beremen сразу. Сразу emes, strimnen keyin. Так. Star, jaqsı komanda. Да, avatar tezletemen, erteń qoyaman. Preview ózgeredi erteń. Вообще bomba boladı. Jasik, yana Spirit, Strach. Oyında qalǵan igroklar. Bes komanda, segiz igrok. Bolmaytın zat ǵoy, jigitler, kórip tursızlar ǵoy, jatıp alsań, bári kulaqlardı. Jatıp atsań, bári shersat. Bilmeymen, qaytıp attı, qayaqta. Skovorodka menen ildirip atqanın kórip qaldım, biraq. Да, BH. Давай, jigitler, layk baspaǵan layk basıp jibereyik. Bolsań, qollaw bolsın, jigitler. Komandalıq oyınlar, jigitler, az kórip atpan, az-az ushıratıp atpan. Sol ushın komanda как bir jerge orientaciya qılıp atpanbız. Oy, mına komandalıq oyın qayaqta bolsa, sol jaqtı kórsetip atırman, ilajı bolsa, jigitler. Maǵan sebebi komandalıq oyın kerek. Ol одиночный, bir ózińiz ketip qalıp, qıraman dep oylamay-aq qoyıń. Sizlerge Ózbekstan turniri emes ol, jigitler. Stargoza, Edwin. Tórt komandadan. Evil Mafia igrokları bar. Evna komandası, sizler de oyındı taslap jiberińler, jigitler. Bolmaydı вообще onday oyın. Да, mine, kórip tursızlar ǵoy, komanda oynamasa mánisi joq. Вообще hámme bólek-bólek, birew, ekew, birew, ekew bolǵanı. Вообще oyını joq, jigitler, ulıwma. Búginge komandalıq oyın joq, minus. Bárińiz. Komandalıq oyın tek TM Fighters'ten kórip turıppan. VIPten kórdim. TM Hurricane'nen kórdim. Barlıq oyında emes, biraq bul komandalarda da, jigitler, barlıq oyında hám kórsete almadıńız. Biraq mınanıń общий chatın esitesiz ba deydi. Biraq mınanıń общий chatın esitesiz ba? Yaq, yaq. Anda sóylegendey me? Qasqır ne islep tur, e? Живой qılıp shıǵarǵan eken, a? Vay, o, qasqırǵa qara. Júregiń jarılıp óledi ǵoy. Tek komandalıq oyında, jigitler, búgin ana Furkan, Vokes, jáne kimler bar edi? Nurqat Pro. Tak, solardan kórdim komandalıq oyın. Aqırına shekem turıp bere aldı, чёткий. Zor bular. Eń zorı búginge kórgenim. Da, TM Hunters hám jaqsı oynadı. Ekinshi oyında. Miramar kartasında. Vintage da oynadı da, Vintage. Vintage Kings bar. Olar da Miramarda jaqsı oynadı. BH. Biraq barlıq oyında jaqsı oynamadıńlar, jigitler. Komandalıq oyın. Ólseńizler, ólip ketiń, komandalıq oyın. Jáne Star komandasına top alayın, jigitler. Da, Star komandası top, mine. Kill joq bolsın, bar bolsın, ol qızıq emes. Komandalıq oyın kórsetseńizler, top alıw ańsat. Ol ózińizge baylanıslı, jigitler. Mine, Star komandası búgin sol dálillep berdi. Taza komanda, komandalıq oyın, birge oynap atırıptı. Mine, top 1, tórt kill. Jáne bir márte top 1 aldı bular. Tak, Qarapayım Qarekeń. Tak, altı kill, e? Rockefeller Enkaz, tak. PX bular bir kill. Evil Not Alone tórt kill, tórtinshi orında. HP eki kill, KR nol, Maman, Olboy, Avalon, Star, qátesizlikke jol qoydıńlar, altınshı komanda. Altınshı orında turǵan komanda. Turo, Beshbarmaq, Kaspian. Da, onshelli húrmet etemen dep kulak qıla bermeńler, jigitler. Beshbarmaq edi, sen adaspasam kulak qılıp atqan. Ranger. Jaqsı igroklar ekensizler. Yama Panthers. Da. Qarıp keldińler ǵoy, Tiyaza. Молодец, sen formadasań házirshe. Jaqsı, oyınıń zor. 12 kill de, молодец. Ele jigitler, Tiyama Pantherstıń TKnıń основной sostavı emes, jigitler bular. Esensa, qaraqalpaqsha da ózbek másele. Da, dım onshelli emes, naciya ayırǵanda. Просто oyın ushın ǵoy, bılayınsha oyınnan shette emes. Oyın, oyın ushın aytılıp atqan sózler ǵoy, Bayram Qırıqbaev. Dım onday emes. Как Musa, Anvar, как shashılıp kettińler, Qarapayım Qarekeń. XS, ne bolıp qaldı? Kettińler ǵoy. NKS. NKS hám даже oyın ashılmay qaldı ǵoy. Mına jigitler, Ajel bir ózi salmadı. Gonzo senip atqan Qarapayım Qarekeń kapitanı. Shıǵıp qoydı. Tak, YouTube Ceza. Eń kóp kill qılǵan igrok. Da, jeti kill. Sak. Star Advin. Eń aqırǵı qan tógis iyesi. Молодец. Чё за, biziń avatarka ne bolıp ketti? E, sonday shıǵar. Nege mınanday? De, boldı. Чё за? Jigitler, búginge boladı. Eplep aktiv kóterip alamız. Búgin birinshi qaytqanımız da strimde. Búginge boladı. Erteńge kóriskenshe, jigitler. Búginge jetedi. 2,5 boldı saat. Hámmeńizge jaqsı oyınlarıńız ushın raxmet. Erteńge deyin kóriskenshe, jigitler. Jáne aktiv joq, jigitler. Aktiv kórsetpeyapsızlar. Bir-birińizdi qollaw joq. Hámmeńiz bólek-bólek bolıp júrsizler, jigitler. Ulıwma, как onday oyın bolmaydı. Múmkin, восстановление erteńge deyin háreket etesizler dep oylayman, jigitler. Erteńge deyin kútip qalaman. Даже men de ózgeris kiritiwge háreket etemen. Az emes, kóp emes, qolımnan kelgenin islep, erteńge deyin ózgeris kiritemen men de. Strimge, basqasına, oylarǵa. И házir bolsa bársheńizge raxmet, jigitler. Xosh, saw bolıńlar. Telegram gruppada chat erteń tań azan menen ashıladı, jigitler. Búgingi sizlerge shtraf qırılǵanıńız ushın, ana, XS pe, ana, qırıldıńız ǵoy. Вообще jaqpay qaldıńız, jigitler. Telegram gruppanı sasıtıp jiberdińiz вообще. Jigitler, bárshege raxmet.